A keta di? N be jaŋ, a be ɲaadi? Ali be a kaŋ? N be a kaŋ, korita. Yoo, ŋa transfer le soto. I ye transfer le soto. Haa, code ɲiŋ je. Ok. N si i la ID soto noo? Haa, n si a soto noo. Sorry. A keta di? N be jaŋ doroŋ. Ali be a kaŋ? N be a kaŋ. Bari ali la service o tariyaata. Ŋa moo kii jaŋ ne nuŋ kunuŋ, bari a tariyaata. Haa, jaŋ ne mu Yona Forest de bureau. Gambia tonkonnaaloo m be ali bee le. Haa, biriŋ Koyina fo Kartong. Bari i si kodoo kii noo Kartong niŋ fo boloŋ dulaa bee to? 56 branches moo le soto Gambia jaŋ. Haa? Haa. Gambia kono aniŋ Gambia ye bantala bankoo le. N ka kodoo kii a bee le to. Kodoo siifaa wo siifaa, fo falindiroo, fo ɲaadii, i lafita meŋ meŋ na, kodi topatoo niŋ kodi maroo. Jaŋ ne mu number one ti, ɲontaŋ. Anduŋ fanaŋ n naata another enterprise soto le. Wo le mu ɲiŋ ti ko, domoroolu fanaŋ, ko wolu fanaŋ be fiiri la le, daa diimaa aniŋ domoroolu dinnu fanaŋ beteyaata. Haa. Gambia daa wo daa i ye a loŋ ŋa kumfaa kendoolu soto le jee. Haa, wo moo ye wo diyaata, haa. A felenta, a baraka baake. Ɲiŋ meŋ lafita ɲeeleŋ kendoo la, i bi naa jee. I ye a loŋ i buka ɲina kuwolu la, a baraka baake. I ye a loŋ ntelu cosaanoo loŋ. A baraka. Islamic microfinance is becoming an increasingly popular mechanism for poverty alleviation, especially for developing countries around the world. This microfinance service adheres to the principles of Islam as a form of social responsibility. Yona Islamic Microfinance is the Islamic microfinance of choice in the Gambia, trustworthy and reliable. At Yona Islamic Microfinance, we provide savings products, current accounts, financing products in conformity with Islam. In addition, Yona Islamic Microfinance also offers local and international remittances, Takaful Fund, management of Zakat, management of Awqaf, trading and investment, and building of strategic partnerships to bring financial services to the doorstep of the poor with donor projects, madrasas, youth organizations, women groups, and farmer organizations. Make a choice with Yona Islamic Microfinance today. For more information on Yona Islamic Microfinance, call 377-2151 or 983-2151, or visit Yona head office at Tipper Garage, Bakoteh, or visit any Yona branch located countrywide near you. Are you thinking of owning your dream homes? EJ Investment is here for you. Secure our quality bungalows with two, three or four bedrooms, or our story buildings, three or four to five bedrooms at very affordable prices with flexible payment plans at our Sanyang Seaview Estate, where you can enjoy the cool breeze with modern infrastructure such as tar roads, covered drainage system, modern electrification with street lights, gated entrance with security posts, and social amenities such as gas station, shopping mall, medical clinic, park, schools, children daycare, and a lot more. Our dedicated team of professionals will keep the estate clean at all times, provide security and patrol team within the estate premises, install latest technologies such as CCTV, Wi-Fi, home network installation, solar panel, and power backup system. Also, check out for our additional home facilities and interior design service such as premium tiling, wall plaster, home landscape, fingerprint home lock, and a lot more. Visit our office at Senegambia Kololi Highway and get a free site visit tour, or contact us on 4464838. WhatsApp us on 3259220. Or you can visit our Facebook page or Instagram on EJ Investments. EJ Investments, we are first in properties. Hello! There's a new update from your favorite GSM operator, AfriCell. For all of you that have struggled to buy cash power beyond 7,000 dalasis, AfriCell has done it again. The limit to buy cash power is now up to 30,000 dalasis. Oh yes, 30,000 dalasis. Buy all the cash power you want from your AfriMoney account by dialing *777#. Where AfriCell goes, nobody dares to follow. Dares to follow. It's an amazing offer. Africell mobile money just got way better. The threshold for cash in and cash out on your AfriMoney has been increased. Where it used to be 10,000 per transaction, now it has been increased to 30,000. Meaning, your AfriMoney account, you can now withdraw and deposit up to $30,000 at once. Cashing in and out just got three times easier. For more info, call 777. Where Africell goes, nobody dares to follow. Dares to follow. N benta ɲiŋ na le ko, sanji 3 kono, ɲanta constitutional review ɲanta ke la, ɲanta constitution change la, sanji 3 kono, wo tumoo ŋa naa taa noo election. Let us not belabor too much time on those letters because I know they have relevance. UDP is just calling on President Adama Barrow to respect the agreement that saw him to power and also to fulfill the promise that he had made to the Gambian people. If you want to meet the target, we lost 22 years, we have to work 22 times more than when we are working to get to where we are. It is false to say that this country cannot develop a budget that will sufficiently cater for the health needs of our people. Me and you, you know that Barrow cannot move this country forward. Assalamu alaikum, baadiŋolu, ŋa ali kontoŋ ka ali bisimila koteke moo be kerefaa to jiibee kaŋ ɲiŋ tembeŋ na. Of course, a ma la politique kacaa, meŋ ye a loŋ ko le kanaale. Talaata wo talaata niŋ ɲiŋ waatoo siita doroŋ, m be moolu hakkee daani la leetoo la domandiŋ meŋ ye a loŋ ko le keta doroŋ, bari m be tara le jaŋ fo montoroo waati kiliŋ. Politique kacaa, ŋa politicianolu naati le meŋ ye a loŋ ko niŋ i ka kacaa le politikoo kuwo la Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Bari i lafita ka n na bankoo le taa puru ka tambi ɲaato, puru i si dookuwo ke moolu soolata miŋ na, bari fanaŋ moolu la soola kuwo mu miŋ ti puru i si a ke noo moolu ye. Wo le ye a tinna n naati jaŋ talaata wo talaata puru ka a je ko niŋ i si kacaa noo ɲaameŋ. Bari foloo janniŋ m be duŋ na programoo kono, doroŋ m be Africell tentu la ka i jayi baake ka ɲiŋ programoo faasaa ka a sembentuyandi, ka i buloo duŋ ɲiŋ programoo kono, number 7 aniŋ number 2, itolu lem best Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Woto moo wo moo suulata layinoo la doroŋ i si taa number 2 niŋ number 7 saŋ. Niŋ i be Gambia bantee la fanaŋ naata i jiita doroŋ i si a loŋ ko wo lem the cheapest, of course, megabyte Gambia bankoo kaŋ jaŋ, i si a use noo le. I te problem wo problem soto la. Niŋ i na layinoo soto fanaŋ, n ka tara promotionolu ke kaŋ ne. Of course, i si feŋ jamaa jamaa baalu gaɲee noo Africell bulu le. Bii ŋa luntaŋo miŋ soto fanaŋ, a maŋ ke moo ti meŋ ye a loŋ ko a too maŋ bota Gambia bankoo kaŋ jaŋ, a too bota le, a meeta le. Moo wo moo be Gambia bankoo kaŋ jaŋ, niŋ a tara Gambia diŋo le, n si a fo noo ko i ye a loŋ ne. Bari a ka munta le ko, saayiŋ, a dunta politikoo kono le. N si a fo noo saayiŋ ne, saayiŋ teŋ fanaŋ, bari saayiŋ a meerinta le. Kabiriŋ a ye a kankulaa ko a la political party londi le miŋ keta, of course, Kitaabu Fati ti, wala n be a fo la Honorable Kitaabu Fati, because party leader lem saayiŋ, you know. N be a kumandi la wo ɲaama. So, ŋa ate le soto bii, of course, a programoo to, n lafita feŋ jamaalu le seneyandi la bii, naa teema. Bayiri moo jamaalu hani saayiŋ hakkiloolu be sikandiŋ ne ko fo tooɲaa baŋ Kitaabu lafita ka loo le fo a maŋ lafi ka loo, doolu ko a be caahaanoo la. Kitaabu la partiyo la register kuwo aniŋ feŋ doolu, m be wolu bee kacaa la le, of course, ɲiŋ programoo to bii. Kitaabu, i be live le on Kerfatu. Ok, Buuba, m be i kontoŋ na baake. M be Kerfatu tiimoo bee kontoŋ na. Niŋ a bota wo to m be bankoo moo bee kontoŋ na. Alifaa, dindiŋ, musu kafu kee, m be moo bee kontoŋ na. M be n na taamalaalu kontoŋ na. Diasporianolu, m be i bee kontoŋ na baake. M be, i ye a loŋ, comedy foloota théâtre ti. A to duŋ, politikoo ti. So, fo n si n na fansolu fanaŋ kontoŋ. Guinée Bissau nkoolu m be i kontoŋ na baake. M be Casamance nkoolu kontoŋ na ka taa fo Mali, m be fansolu tubaabuduu. Moo wo moo be siiriŋ jee doroŋ n na fansolu mu n be i kontoŋ na baake. Yes. All right, thank you very much. M be duŋ na wo to le i la Guinée Bissau taa to. Bari moolu be kampeeɲoo la jaŋ, ŋa Kitaabu je Guinée Bissau. Yes. But first, Kitaabu, moolu ye i loŋ comedy le. Yes. Muŋ ye i dundi politikoo to? Buuba, a kummaayaata baake le, bii, ntolu ka kuu kiliŋ dammaa le fo. Bankudiŋ kendoo, i ye hamoo soto bankoo ye, i ye bankoo kanu, i lafita bankoo la ɲaato taa la, i ɲanta i daa dundi la politikoo to le. Politikoo maŋ ke ko, comme kuu baa le meŋ ye a loŋ na ko moo maŋ ɲaŋ na ka i daa duŋ jee. Ka i daa duŋ jee, i ye i daa duŋ banku dookuwolu to. Ka i daa duŋ jee, i ye i daa duŋ puru bankoo ye taa ɲaato. Wo le ye a tinna ntolu dunta politikoo to. Yes. Bari a maŋ ke comme ka duŋ politikoo dammaa to. Because ŋa a loŋ ne ko there are so many political parties in the country. Bari ŋa Kitaabu je le, a wulita le a la partiyo londi. Yes. Wo le ye moo jamaa surprise. I si duŋ noo politikoo kono ɲaa siifaa jamaa la. UDP bi jaŋ ne, NPP bi jaŋ ne, GMC bi jaŋ ne, aniŋ party koteŋolu bi jaŋ. Muŋ ne ye a tinna i maŋ taa join in other political party, i ye i la own partiyo form? Bii, Buuba, kaŋo kummaayaata baake le. Bii, puru ntolu ŋa n na kaŋo soto, hamenkuwo mu meŋ ti a ye ke, n lafita bankoo ye taa ɲaameŋ, a ye taa wo ɲaama, ka n na party loo, nte ŋa a miira wo le kummaayaata. Because bii, i ka meŋ fo partilu be jaŋ ne, nduŋ i meeta jaŋ ne fanaŋ, Bari hani bii ntolu ŋa a je ko ntolu mu moolu le ti mennu ye a loŋ ko ŋa ɲiŋ bankoo loŋ baake le. Ŋa ɲiŋ bankoo taama le, a kuŋ niŋ neŋ ŋa a bee taama le. Ŋa a loŋ ne meŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. So ŋa a jiki le ko fanaŋ ko n na duŋo politikoo to a kummaayaata baake le, puru muŋ kamma, hani a maŋ ke comme politikoo comme Gambia, i ka a fo Gambia la politikoo ɲaameŋ. Comme ɲoo neŋo ka bula ɲoo la, aniŋ ka ɲoo kajafi. But at least Gambia suulata politikoo la meŋ ye a loŋ ko ka moolu sensitize, ka moolu londi, ka a yitandi moolu la ko a kummaayaata le i ye i la kartee dundi party to meŋ ye a loŋ ko siniŋ saama wo le be Gambia ye. A maŋ ke party ti meŋ ye a loŋ ko a be a kuŋo le ye, wo a be self comme ka i faŋ empower dammaa, bari i lafita bankoo le, bankoo la taaɲaatoo le. So inspiration o naata ɲaadii le? Fo kitaaboolu siita le doo a ko m bota ŋa taa party o londi? Fo i ye moolu le je minnu be i nooma kaŋ i la tiyaataaroo to, ko moolu lafita i la wo maafaŋo la, i ko m bota ŋa party o londi? No, ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a meeta. If you've been following me for a long time, i be a je la le ko, hani n na Facebook o to, n ka live video le soto jee le, n ka a fo ko niŋ n mu president ti n be ke la teŋ, n be ɲiŋ ke la, n be ɲiŋ ke la. Niŋ n mu president ti n be ɲiŋ ke la, n be ɲiŋ ke la. Kuu le meŋ, yeah, kuu le meŋ ye a loŋ ko, but comedy is important because comedy niŋ i ye a jiibee bii, i si moo karandi a faŋo la, hani a niyo kuyaa ɲaa wo ɲaa, bari a be jele la, a be a loŋ ko i be a karandi kaŋ ne. I understand. So, but moo, kabiriŋ i be wo fo kaŋ moolu maŋ a miira comme Kitaabu ka naa political party le, politics, moolu ye a muta, ok, ɲiŋ mu a be comedy dammaa le ke kaŋ. Yeah, a be wo le ɲaama, duniyaa kuwo faŋo bee, a ɲanta ke la wo le ɲaama. Kiilaa faŋo sallallahu alayhi wa sallam, kabiriŋ a be ke la annabiyomoo ti, a wulita le, Ala ye a deemaa, a la kuwolu wulita wo le ɲaama, fo a keta kiilaa ti, alhamdulillah, bii m bee be musilimiyaa kono. M be a muta kaŋ a be bambandiŋ. So, wo kuu kiliŋo le mu. Bii, politikoo ka duŋ jee, a maŋ ke ko comme ŋa a je le ko doroŋ ko haa, moolu le be n kooma, o comme ka a je ko doroŋ ko haa, politikoo le diyaata n ɲe doroŋ. No, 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 no. Ɲiŋ bankoo mu bankoo le ti meŋ ye a loŋ ko a suulata dookuwo la le. Nduŋ ɲiŋ bankoo suulata fondinkeelu le la mennu ye a loŋ ko fanaŋ i ye ɲiŋ bankoo loŋ puru a ye dookuu, wo le ye a tinna ntolu dunta politikoo kono. Bii ɲiŋ bankoo be ɲaameŋ, a maŋ moo kumpa. Meŋ be ɲiŋ bankoo kono jaŋ, a maŋ moo kumpa. So it's very, very important puru fondinkee wo fondinkee ye a miira ko i maŋ ɲaŋ na duŋ na politikoo kono, i ɲanta duŋ na jee le. I ye feŋ ne start, i ko ŋa remember le noo, i ka wo la video meŋ ke. Yes. Inspiration o naata ɲaadii? Yes. So kabiriŋ i ye wolu ke, after muŋ ne keta? Yes, kabiriŋ ŋa wolu ke, n taata fo ɲaato, kuu le meŋ ye a loŋ ko a meeta n to le. A maŋ ke bii kuu ti, kuu le meŋ ye a loŋ ko moo wo moo close ta nte la, i be a loŋ na le ko comme ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko it's a long time ambition. A maŋ ke bii kuu ti. So, a maŋ ke comme ka a fo doroŋ ko wulita le doroŋ, n ka wo live video faŋo dammaa ke. But kuu le meŋ meeta nte to. So, ŋa a je ko now is the right time ka duŋ politikoo to, at least ka landscape o faliŋ. Yes. Kitaabu, moo jamaalu ko i maŋ serious ɲiŋ na. Kabiriŋ foloo, i fintita puru ka ɲiŋ ka a fo ko m be n na party o londi la. Moo jamaalu kono i maŋ serious. In fact, moo jamaalu ye miŋ fo, Kitaabu, in fact, a be tiyaataaroo le play kaŋ. In that drama, i ko i mu presidential candidate le ti in that drama. Kabiriŋ moolu ye a ke, moolu ko Kitaabu be party o londi la, i fanaŋ ye a ke serious ti. Is this the case? Walla muŋ ne keta? Oh, okay. Gaaji ko Gambia, comme it's wo mu moolu la nature ti sometimes. Yeah, comme, I think it's better i ye ɲininkaaroo ke, i ye a loŋ meŋ mu fact ɲiŋ ti. Bari comme ka wuli wuli la doroŋ ka kuma fo, because nte ŋa a miira kabiriŋ nte wulita n ko ŋa party loo le, ŋa a miira ŋa interview jamaa le ke. Nte maŋ a miira ŋa kuma kenseŋ fo jee. Ŋa mennu fo doroŋ wo le mu Gambia la problemolu, aniŋ muŋ ne ye a tinna ntolu dunta politikoo to. Ŋa a miira ŋa wo seneyandi le. So, comme niŋ moolu ye a miira feeyaa ti, anyway, moo wo moo si a muta feeyaa ti, i ye a muta feeyaa ti. Bari ntolu be soobeeyaa la, ŋa n na party londi le, ŋa n na manifesto pareeta le, n na constitution pareeta le. So, comme m maŋ lafi ka a release wo ɲaama because meŋ mu, we have lots of manifestos. I ye a loŋ ne. So, comme ka wuli wuli la doroŋ ka a fintindi, m maŋ lafi wo la. So, m be hani bii, m be kuwolu kafu kaŋ ɲoo ma le, puru ka a finalize, ka a fintindi. So, nte maŋ a miira feeyaa kuu be n na kuwo to. Ntolu pareeta le puru ka bankoo taa December 4th. So, inshallah, m be wo kaŋ. Niŋ i ye wo fo, moolu hakkiloo bi taa daameŋ kaŋ. Yes. Kitaabu fo a serious ta le. Party meŋ ye a loŋ ko, party o bi jee le bari a maŋ register. Yes. And IEC ye a confirm le ko, you know, i maŋ taa jee puru ka i la party o register. Few months le tuta. And then, kodoo le ka ɲiŋ register. M bi naa kodoo la kuwo ɲiŋ to le. But muŋ ne ye a tinna then ali maŋ ali la party o register, naata i be serious le? Okay, a to duŋ IEC n taata jee le, ŋa n na formolu niŋ everything bee taa le. So we are working on registration o kaŋ, m be wo kuwo kaŋ ne suuto tili. So inshallah, a kana comme, a kana tu moolu ye kumpoo to. Registration o m be wo ke la le ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, duŋ m be contest la this election. So taa jaŋ naa jaŋ nte wo to, because ŋa a je le meŋ ye wulindi, fo wo se timma doroŋ. So n taata jee le, ŋa n na forms olu niŋ everything bee taa la. We are working, m be dookuwo ke kaŋ. So moo jelu le ɲanta i delegate la, as far as ko i taata IEC? Yeah, comme, i ye a loŋ, niŋ i ye a jiibee, comme every region, i ka 1000 votes le ɲininkaa. So m be wo fanaŋ, m be wolu kaŋ ne. So hopefully, janniŋ i be a fo la before end of this month, moolu be kuma doo moyi la n na kuwo to. Yes. So, ali be ali la political party o register la? M be a register la. Officially. Yes. So, jumaa le be ɲiŋ party o kooma Kitaabu? Because ŋa Kitaabu loŋ comedy la. M maŋ a fo ko comedy kodoo ti jee. But ŋa a loŋ ne Gambia ka taa ɲaameŋ. Kodoo ɲiŋ bata muntoo le? Because to register a political party is 1 million dollars. Yes. Naata i loota as a independent, 500,000 ne. 1 million dollars puru ka wo bondi ka political party o londi. Ɲiŋ kodoo bee Kitaabu ye a bo moyi? Gaaji ko, bii, comme i ye a fo ɲaameŋ doroŋ, politikoo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko nte maŋ a loŋ muŋ ne ye ɲiŋ 1 million samba naŋ, but a siyaata le. I ka understand. Moo doo si hamoo soto puru ka loo, a si ɲiŋ bankoo faliŋ noo, but 1 million ɲiŋ, a si ke problemoo ti. But alhamdulillah, comme i ye a fo ɲaameŋ doroŋ, ntolu wulita le. Nduŋ kuu maŋ murundi kooma. Nduŋ ŋa moolu soto mennu ye a loŋ ko i be n faasaa kaŋ ne. So, comme ka a fo ko kodoo ɲiŋ. Jumaa le be ali faasaa kaŋ? No, no, comme, no, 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 Kitaabu, no, no. Ka na bankoo le taa, you understand? Political party olu ɲiŋ ne mu i la problemoo le ti. So, some of the things, i ka kodoo soto ɲaameŋ. A fo moolu ye, you know, transparency ye tara jee puru moolu ye a loŋ, ɲiŋ na kodoo ka bo jaŋ ne. Yes. Banku diŋolu si laa noo i la. So, i si a fo noo moolu ye na kodoo ka bo jaŋ ne. No, muŋ na naŋ ka, yeah. Yes, moolu be baa kaŋ ne. Jumaa le mu ɲiŋ moolu? I la wo kumoo seneyaata le. Comme, bii political party moolu le ka i fund. I ka understand, moolu ka i maakoyi le faasaaroo la, surtout diaspora. But comme ntolu la karoo la, ntolu mu artistolu le ti, comedianolu le mu n ti. Ŋa be fundraising ke kaŋ ne, m be kuu jamaa ke. No, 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 Kitaabu, i ye a fo le. I batu ŋa naa, a mina kaŋ ne. I ye a fo le ko moolu ka ali maakoyi. Moolu be n faasaa kaŋ ne. No, but m be fundraising ke kaŋ ne, and kodoo, comme m be kodoo soto kaŋ woto le. But moolu be n support kaŋ ne. But it doesn't necessarily mean ko n ɲanta wuli la le ŋa a fo ko moo doolu be jee wolu daa te politikoo faŋo to. Exactly, but i si a fo noo le. No, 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 no. Faloo buka wuluu jamaa kono, moo doolu be jee, you don't. Ɲiŋ doo maŋ ke jamaa ti, i lafita ɲiŋ moolu minnu be jiibee kaŋ puru i ye karteo fayi. Yeah, so you can tell them. I be n faasaa kaŋ ne, nduŋ m be register la le, inshallah, janniŋ December, wo be ke la le. So, a maŋ ɲaŋ faasaa kaŋ? No, moolu be n faasaa kaŋ. Jumaalu le be faasaa kaŋ? Moolu be n faasaa kaŋ. Kodoo ka bo naŋ muntoo le? Kodoo ka bo moolu le bulu. Moolu le lafita bankoo ye faliŋ, i lafita bankoo ye faliŋ. So, it's very, very important puru i ye bulu ke jee. A kummaata le, party diŋolu be jee le mennu ye a loŋ ko i lafita party la le, i ye party ɲiŋ na agenda like le. So, they are supporting the party. So, nte maŋ a miira you can sit down, i ka wolu bee la name list jaŋ, wo faŋo maŋ feŋ. Wo maŋ ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko moo ka wo ke. So you have joined the list. That means that i fanaŋ daa be politicianolu kono, political party leadersolu kono, minnu buka a fo moolu ye n na sources of income ka bo naŋ jaŋ ne. Yes. N ka a je le doroŋ i ye ka a ke. Yeah, but we have seen it. Kuu kiliŋ be ntolu la karoo la. President o ye a ke, and other political parties meŋ ye a loŋ ko i buka a fo. Ntolu na PDP, kuu kiliŋ be ntolu la kuwo to. Ŋa a loŋ ne ko, moo te n fuu la ɲaa la, i ye a fo n ye i be loo la daameŋ. M maŋ a loŋ fo i ye wo Mandinka kaŋo moyi le baŋ. Moo te n fuu la ɲaa la, i ye a fo n ye i be loo la daameŋ. Ntolu moo maŋ a bulu ke n kono, meŋ ye a loŋ ko a maarii la kodoo noota le, nooɲaa meŋ ye a loŋ ko siniŋ saamoo, a be muru la naŋ back ntolu la karoo la. Then muŋ na i maŋ haaɲi ka a to? No, no, a maŋ ke ko m maŋ haaɲi, haaɲibaliyaa. Niŋ dama, aniŋ i batu, niŋ haaɲi, i batu. You can say it. No, niŋ haaɲi. But this is a serious game now, you know, we are not doing comedy or any other thing. Yes. I lafita ka bankoo le taa, anduŋ banku diŋolu le be jiibee kaŋ. Then i si a fo noo moolu ye, n na source of income ka bo naŋ jaŋ ne. A ka bo moolu le bulu. Do you know that you are accused? I ko kabiriŋ, i ko president la moolu le ye i call, i ko i ye ko, you know, i si i la party o londi, m be kafu la i ma le, wo le ye a tinna, i ye i la political party o londi. So it's important, i ye a fo moolu ye, n na kodoo ka bo naŋ muntoo le. Okay, I will clear this thing out. N ka a fo n faŋ ne, n ka a fo n faŋ, but I think Kerr Fatou is a big platform. Moo jamaa le be n jiibee kaŋ. Nte si a fo ko bii, political party te a buloo wundi la jaŋ meŋ ye a loŋ ko a be a fo la ko a be PDP kooma le. Wo maŋ soto. Yes. Kabiriŋ n wulita loota, ŋa meetingolu soto with parties. A kummaata le, i ye i lamoyi la, with big parties, ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, ŋa meetingolu soto le, taa niŋ naalu, kacaali keta le. Bari party te jee meŋ be a fo la ko nte le be Kitaabu kooma, wo ntolu le be PDP kooma. Because wo maŋ ke ntolu la motive ti. Ntolu meŋ ye ntolu wulindi ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, wo le mu bankoo la koomataa. Bankoo maŋ tara taa kaŋ. I ye n na every sector jiibee bii, a bee be kooma le. So, wo le ntolu dundi politikoo to, ntolu maŋ a miira duŋ moo bi naa wuli la comme i ye i bulu ke ntolu koto puru ŋa muŋ ke, ŋa wuli i ye a fo. Ntolu wuli i ye a fo maŋ ntolu wulindi. Tooɲaa le wulindi puru ka a fo moolu ye bankoo be taa kaŋ ɲaameŋ. So, m maŋ a miira comme ŋa a fo i ye n na kumoo kono ɲaameŋ, moo te ntolu fuu la ɲaa la, i ye a fo n ye m be loo la daameŋ. So, wo, ali niŋ political party jumaa le benta? Yeah, niŋ political party le meet-ta le, niŋ i kacaata, a maŋ. Political party jumaa? No, a maŋ necessary ŋa i toolu fo jaŋ. Bari Kitaabu, i maŋ tara feŋ fo kaŋ moolu ye meŋ ye a loŋ. No, m be feŋ fo kaŋ ne kaŋ. No, no, moyi meŋ na. Ali la kodoo ka bo naŋ muntoo le, i maŋ a fo. 1 million dollars is expensive. Yes. You understand? Yes. Okay, ali niŋ political partyolu benta le. Ali niŋ political party jumaalu le benta. Okay, but you are not saying it. Like, a fo n ye niŋ ɲiŋ political party wolu le benta. Buba. But a maŋ ke kasoo ti pour niŋ political party wo ye beŋ. Bii tenteŋ, nte ŋa a miira ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, we have problems bigger than ite ka meŋ fo. No, no, we are coming. Mbatu, mbatu, ŋa naa, m maŋ baŋ foloo. M maŋ baŋ foloo. I understand where you're going to. Mbatu, mbatu ŋa naa, mbatu ŋa naa. No, mbatu ŋa naa, mbatu ŋa naa, because muŋ na ŋa wo fo. Bii teŋ, meŋ ka ntolu phone ŋa a fo i ye ne, n ko i ye ko, moolu le be ntolu phone kaŋ mennu ye a loŋ ko n na party diŋolu le mu. Bii every party i ye a jiibee, moolu le be, moolu ka i buloo duŋ a koto. Political party wolu bee ka ɲiŋ ne fo Kitaabu, n ka wo le fo i ye. But source of income. Yes. I buka a fo a ka bo naŋ daamiŋ? Source of income, a ka bo moolu le bala. Niŋ i ko moolu, a buka bo moo doolu bala, a ka bo moolu le bala. A ka bo moolu le, jumaa le mu ɲiŋ moolu ti, Kitaabu? No, you don't have to, i te si noo jee, i ye wo list bee yitandi jee, ko ka a fo ko a ka bo kaari le bala. Benta le party jumaalu, i maŋ a fo. At least their political party bi jee le, niŋ party benta, i ka naa le platform wolu to i ye a fo, okay, n niŋ ɲiŋ party wo benta le, n niŋ ɲiŋ kacaata le. Okay, ntolu, muŋ na bii n te party too fo la, because n niŋ party be meet kaŋ ne. But niŋ feŋ maŋ, niŋ party maŋ sii, meŋ ye a loŋ ko n d'accordta kuu la le. So, wo le ye a tinna, n te wuli noo la jaŋ ka a fo ko n niŋ ɲiŋ party kaari. No, nte maŋ a fo ali ye muŋ ne kacaa. Because be pare meŋ fanaŋ, niŋ batu, party jumaalu le benta. Be pare meŋ fanaŋ be jee, n niŋ party le meetta le. Be pare meŋ fanaŋ be jee. Comme, anyway, ntolu la agenda, n be taama kaŋ meŋ na, comme, n niŋ party la kuu maŋ laa ɲoo kaŋ baake. So, wo la n na meetingolu fanaŋ maŋ ke ko, comme, meeting ti meŋ ye a loŋ ko, kuu le meŋ ye a loŋ ko, comme, n be kafu la ɲoo ma le or so, ŋa meetingolu soto le, open meeting, n diyaamuta, but wo le be jee, wo le ye a tinna n ko i ye ko n niŋ party le meetta le, so, nte ŋa a miira wo le mu. Yes. Party doolu too fo moo le, Kitaabu. I know even people minnu be a loŋ ko i be a jiibee kaŋ, i be request. No, n niŋ party le meetta le, yes. Party jumaa, NPP? N niŋ party le meetta. Ali niŋ NPP meetta? N niŋ party le meetta le daal. NPP? N niŋ party le ɲoo je. UDP? GMC? Buba. N be option olu dii kaŋ i la side. Buba, i ko i ye 1 hour i ye wo le dii n na de. No, no, so, yes, I understand. I la interview ye baŋ. Is 1 hour. No problem. Nte folota theatre la de, janniŋ n be feŋ kaŋ. Hani bii wo theatre do maŋ. No, ɲiŋ doo maŋ ke theatre. This is about the country. Yeah, I know. So, ali niŋ party jumaa le benta, Kitaabu? N niŋ party le meetta. Bari ite no, so ali ye muŋ ne kacaa, i niŋ party? Ŋa kuu jamaa kacaa. About coalition? Actually, n niŋ doolu ye wo kacaa le. But meŋ be jee, like, ntolu bankoo la kuwo le wulindi. So, feŋ wo feŋ, niŋ i be d'accord la feŋ wo feŋ na, a be ke la bankoo la kuwo le ti. So, niŋ a maŋ ke wo ti doroŋ, we are not going in for anything. I ye a miira wo to guy le meŋ fo tooɲaa teŋ. I ko NPP le request pour coalition. Wo le ye a tinna i ye a ke, first time i be nuŋ feeyaa la, bari kabiriŋ i ye coalition fo i ye ko i be kodoo dii la i la, saayiŋ i ye a ko serious. Okay, a be wo le ɲaama, i ye a loŋ, sometimes, moo ka kuma fo le meŋ maŋ koyi i ma. I ka understand, wo siyaata ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. I ka moo je le a ye kuma fo meŋ ye a loŋ ko a maŋ koyi a ma faŋo, i ka understand. So, but, wo maŋ ntolu wulindi, niŋ moo wo moo feŋ feŋ be diyaa la i ye, comme i si a fo is fine, moo wo moo la opinion lem doroŋ, so i ɲanta ka a respect le. Moo wo moo feŋ feŋ fo la i ye a fo, but wo maŋ a tinna ntolu wulita, ntolu meŋ ye ntolu wuli nuŋ bankoo la kuwo ti. So, I think wo le kummaayaata. Yes. So, ŋa partiyolu je le Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Yes. Jamaalu bi jee le i be finti kaŋ ne ka rallylu ke, ka finti ke i la meetingolu ke. Bari m maŋ Kitaabu je wo siifaa la Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Yeah. Muŋ ne ye a tinna? Okay, nte foloo ŋa a ke le. Because kabiriŋ n wulita n na first meeting keta Busumbala le. Busumbala, Kumba Dampha fula saatee le mu, a be Konoto. Kuraŋ te jee, jii te jee, niŋ jiyo be jee, borehole kiliŋ ne be jee. Hani football field te i la jee. Health center te jee, comme niŋ i la alkaaloo le meetta, i la alkaali foloo janniŋ a be baŋ na, so a ye i la saatewo la kuwo karafa n ma. N na tiyaatarolu to faŋ n ka a fo jee, n na fiimoo Lanjuroo ŋa a fo jee. Then kabiriŋ n wulita, that is the first place n taata meetingo la daameŋ. So kabiriŋ ŋa meetingo ke jee, i la moolu fentita n niŋ i ye meetingo ke, alhamdulillah. I ye n na kuwo taa baake, n bota jee n taata Kiyan Joli, wo meetingo fanaŋ was all over social media, Brikama Ba fanaŋ the same thing. So ŋa a miira ŋa wolu ke le, n duŋ ŋa kontondiroolu fanaŋ ke le ka futa alifaalu ma, ka a yitandi i la meŋ mu hamoo ti, ka loo ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. So ŋa wo fanaŋ je le. Yes. All right. So, but ŋa a je le Kitaabu taata, instead of Gambia jaŋ, ŋa a je le i be celebrate kaŋ in Guinea Bissau. Yes. Jamaalu ko i taata jee campaign-o la. Niŋ a tara Gambia diŋolu le be karteo fayi la Kitaabu ye, and you are serious, muŋ ne ye i samba Guinea Bissau? Okay, Buuba, wo kummaayaata baake le, muŋ na n ko a kummaayaata le, nte mu comedian-o le ti. Duŋ comedian-o le mu n ti meŋ ye a loŋ ko n lonta baake le. Ɲiŋ bankoo tonkoŋ naanoo bee, niŋ i be Kitaabu, i ye a miira i be comedy niŋ politics samba la. Mbatu ŋa naa doroŋ, mbatu ŋa naa doroŋ. Ŋa comedian-olu je le i keta president ti duniyaa kono. Yeah, n sonta wo la le. Yes, so Ala si moo wo moo si ke noo. But later i ka comedy fayi le. M be wo la, m be wo la, m be wo la. M fanaŋ niŋ maŋ siyaata, m be a landi la le, but m be empower la le. Because comedy is very important in a country. Niŋ i ye a je Gambia muruta kooma, civic education, i maŋ wo le sembentuyaa. Wo le ye a tinna Gambia be kooma hani bii. So, nte la Guinea Bissau taa, it's very, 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 very comme clear ko n taata meŋ na jee. Because kabiriŋ m be taa kaŋ, ŋa a yitandi moolu la le ko nte mu comedian-o le ti. Janniŋ m be duŋ na politikoo kono, ŋa tight. m batu ŋa taa Guinée Bissau, n na fansoolu siyaata jee. Kabiriŋ 6 years ago, i meeta n nooma le, pour ŋa taa Guinée Bissau, m maŋ taa noo jee. So, doolu ka naa le fo n nooma jaŋ, doolu bi jee ka n ɲini le fo yaa, i ka futa yaa, ka a yitandi n na ko ŋa i la kuwo kanu baake le, n lafita i ye futa yaa. N wulita n taata Guinée Bissau, wo le ye n samba Guinée Bissau. N duŋ kabiriŋ n futata jee, alhamdulillah, i ye n benduŋ, i ye n buuɲaa, n na futoo jee fanaŋ a diyaata. Bari kabiriŋ nte be bo kaŋ jaŋ fanaŋ, m maŋ a miira n loota news platform to, n loota social media. N ko n ka taa campaign la Guinée Bissau. Because even Guinea Bissau and Gambia is totally different. Wo le na kabiriŋ n naata ŋa live video ke ŋa a yitandi moolu la. N ka moo doolu je mennu ye a loŋ ko lonnaa baa ka taŋ, wolu le n jikita i la londoo la baake de. Wolu le faŋo ka a fo ka a safee ko nte taata campaign la Guinea Bissau. Well, it's very, very funny. Ko moo jamaalu on social media, moo doolu be jee ka a safee ko n taata campaign la. Bari i be politiko la, i buka haaɲi ka moo. No, no, no. M be moo too fo la pour muŋ? Gambia politiko wo le ye a tiɲaa. Aniŋ de, m batu ŋa a fo i ye. No, m batu ŋa a fo i ye. No, no. Ka kuwolu clear. No, no. A fo, okay, Gajigo le ye ɲiŋ fo n na, m maŋ lafi a la. Simple. No, no. But ka a fo ko moolu ka a kele, moo wo moo si a miira noo, nte le ye ɲiŋ ke. No, no. That is it. Gajigo. Ŋa kuma kiliŋ fo ali ye. N ko Gambia politikoo je le. Haa? A nooriŋo. Haa? Aniŋ a tiɲaariŋo. Haa? Aniŋ a beteyaa baloo. Moolu le ka a ke. I ka understand le? Ntolu duŋ wulita le pour ka wo le dadaa, a ye beteyaa. Ntolu maŋ wuli jaŋ ka moo kajafi de. M maŋ wuli jaŋ ka moo too tiɲaa, m maŋ wuli jaŋ ka moo point, ka i buloo loo moo kuŋo kaŋ, ka kumoolu fo a ye. Wo maŋ Gambia politikoo dadaa. N ko i ye Gambia je le. Already, comme moolu kuntuta le. Already, tribalism dunta moolu teema le. Already, politikoo ye moolu tiɲaa le, hani futuu buŋolu kono a ye tiɲaaroo ke jee le. So I think niŋ m be politikoo ke la, we need to be very, very careful. Because politikoo, no matter how, a bi taa la a ye baŋ. Bari n na hadamayaa niŋ n na baadiŋyaa niŋ n na kilimbaayaa, wo te baŋ noo la. So wo le ye a tinna ntolu maŋ wuli wo politics siifaa la, comme ka a fo jaŋ ko, hey, kaari teŋ, feŋ ka teŋ, teŋ niŋ teŋ niŋ. Wo, nte maŋ a miira wo seneyaa. Yeah, but i ye a start le, Kita. Yeah, ŋa politikoo. Kunuŋ i ye safeeroo ke le, you know, anduŋ, yeah, i ye mansakundaa jalayi i niŋ KMC te. Thank you so much. Niŋ i ye a je ko mansakundaa, mansakundaa nte moo kiliŋ ti. Bari moolu le bi jee. No, ŋa a loŋ ne, bari mansakundaa nte moo kiliŋ ti. KMC moolu le bi jee. M be wo la, KMC nte moo kiliŋ ti. Niŋ i ye a je ŋa wo fo i ye, n ko i ye ko politikoo, it's very, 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 comme moo ɲanta i hakiloo tu la le. You don't have to want to, comme i maŋ ɲaŋ na moo point la, comme i ye moo single out, i ye a point ka kumoolu fo a ma, because bii a duuta ɲaa wo ɲaa, i ye president wo ɲaa wo ɲaa, moolu le ye a kuru. I ka understand? Niŋ a failta, wo moolu le ye a failindi le. I ka understand? Any party fanaŋ, any party leader i ye a je, niŋ a failta, a la entire executive, wolu le ye a failindi. So if you were to say, comme i ɲanta ka party maa, I think the entire party ɲanta ka wo le maa. Aniŋ i la entire executive, nte ŋa a miira wo le kummaayaata. Bari ite buka party faŋo too fo, Kita, wo le n jaa. No, no, m buka party too fo, ŋa i ɲininkaa jaŋ ne, i niŋ party jumaa le benta? I ye n ɲininkaa ɲaameŋ na, wo le ye a tinna. Ok, ŋa i ɲininkaa le saayiŋ, i niŋ party jumaa le benta? No, no, no. Wo kaŋ ma. So you see, i buka party olu fo noo. Yes. So i taata Guinea Bissau le, i la kanuntiolu le bi jee, a maŋ ke campaign le samba jee, wo seneyaata. No, wo faŋo te. Saayiŋ i dunta politikoo kono le. Anduŋ i lafita ke la president ti. Yeah. I ye muŋ ne loŋ about governance, Kita? Governance mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko ke bii ɲaatonka, ŋa a miira niŋ i be ɲaatonka ɲinoo la, ŋa a miira i ɲanta wo loŋ na le, kaatu m bee karanta le. Bari meŋ kummaata jee wo le mu ko, comme i ye bankoo la problemoo loŋ. Niŋ i ye bankoo la problemoo loŋ, i ye a loŋ i be bankoo samba la ɲaameŋ, nte ŋa a miira wo le kummaata. Bari comme moo se wuli meŋ ye a loŋ ko, a si a fo ko, comme a lafita mansayaa la le. Comme, yeah, maybe a ye PhD le soto, degree about governance and things like that. Wo ye a tara a ye naa, a maŋ bankoo la kuu loŋ. I ka understand? Ntelu duŋ, n jikita le ko, ɲiŋ bankoo jaŋ, niŋ moo ye a loŋ ti, a maŋ siyaa. N duŋ ŋa a loŋ ne fanaŋ ko, n se contribution ke noo ɲiŋ bankoo kaŋ, ɲaa siyo bee ɲaama. Wo le ye a tinna n dunta mansakundaa, wo le ye a tinna n dunta politikoo to, pour ka bankoo ɲini. Donc, inshallah, kuu te n murundi la kooma, n be bankoo ɲini la fo ŋa a soto. I la kumakaŋolu to, yes. Anyway, i maŋ questiono jaabi about i ye muŋ ne understand about governance. Bari i ko ka bankoo understand, aniŋ ka a la problemoo loŋ. I ko niŋ i ye wo understand, wo le kummaayaata. Yes. Muŋ ne mu wo ti, muŋ ne mu Gambia la problemoo ti, meŋ ye a loŋ ko ite lafita ka a solve? Gambia la problemoo semboo warata le. Moo wo moo be ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ bii, i ɲanta a loŋ na ko ɲiŋ bankoo kaŋ bii, problemoo be jaŋ semboo warata baake. Foloo foloo, wo le mu fondinkeelu la fannaa ti. Nte niŋ ite bee mu fondinkeelu ti bii. A duuta ɲaa wo ɲaa, n ɲanta jiki la ɲiŋ bankoo la le. Bankoo ɲanta meŋ noo la ntolu ye, n ɲanta wo je la le. Bari comme i ka a fo ɲaameŋ doroŋ, ite se meŋ noo i la bankoo ye. Bari bankoo fanaŋ ɲanta meŋ noo la ite ye, wo ɲanta tara la laariŋ ne, a ɲanta tara la seneyaariŋ ne. I ka understand? Bari wo te ɲiŋ bankoo kaŋ. Because bii niŋ i ye politikoo jiibee ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, i ka muŋ ne fo? I ka a fo le m be fondinkeelu sembentuyaa la le, m be musoolu faasaa la, m be bankoo moolu faasaa la le. Bari fondinkeelu le mu moo foloo ti mennu ye a loŋ ko i ka wolu neglect le. Ɲaadii bii, niŋ i ye every sector jiibee, fondinkeelu be daameŋ to. Bii noosiyaa la fannaa la. Niŋ nurse karamunto dindiŋolu jiita bii, i ka i je leave daanoo la saatewo kono, i ka a miira kuu doolu be keeriŋ. Niŋ Gambia fondinkeelu jiita karambuŋo to, moo doo bi jee a ka jii le faŋ, a buka a loŋ a niŋ meŋ jiita. Bii fondinkeelu ka bo ɲiŋ booboolaa la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ ka i fayi fayi la ka taa Bagué bii. Bankoo le be diyaariŋ baŋ fo bankoo le be koleyaariŋ? Bankoo le be koleyaariŋ, wo le ne ka taa. So first problem meŋ ye a loŋ ko mansakundaa ɲanta wo le foloo sembentuyaa la, wo le mu fondinkeelu la fannaa ti. Because bii fondinkeelu bii, niŋ i ye a jiibee, they are 65% of the country, la population o ɲiŋ. Bii niŋ i ye a jiibee bii, niŋ i naata na civil servant la area, fondinkeelu le siyaata jee. Wo fondinkeelu siyaata jee bii, armyolu, policeolu bii, wolu ye jii ye leave daani bankoo kaŋ, aniŋ i la salary faŋo buka lafi feŋ sii la, wo mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko bii, ntolu ɲanta miira la a la baake. Wo le na nte ka fondinkeelu, n ka a fo i ye, ntolu le ɲanta n daa dundi la politikoo to kendeke, dindiŋ hani keebaalu ti. Niŋ i ye a jiibee bii hani diaspora bii, kodoo meŋ bee ka kii naŋ jaŋ aniŋ fenkoo, a bee fondinkeelu le ka a ke. Bari wo fondinkeelu ka a ke bii, muŋ ne be ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ? So i ye plan baa le soto fondinkeelu ye? Yes. Kendeke faŋo, PDP ye planoo meŋ soto fondinkeelu ye, a semboo warata baake le. I know of ɲiŋ mansakunda, this current budget, 117 million, i ye wo le allocate fondinkeelu ye. Niŋ a tara atolu be in power, ite ye a miira fondinkeelu, compared to the president's office, you know, presidential office is more than 600 million. Wo le laata presidential office o ye, but 117 million, wo le be laariŋ fondinkeelu ye, ɲiŋ budget o, you know, 2021 budget o ɲiŋ. Ok. Gajigo, nte la, niŋ ntolu, niŋ PDP lem, it could have been more than that. Because niŋ i ye a je n ko it could have been more than that, bii it doesn't necessarily mean ko i be fondinkeelu kumandi la, i ka kodoo dii i la. Bari bii ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, bii niŋ bankoo diŋolu maŋ semboo soto puru ka kuu jamaa ke ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, nte ŋa a miira, I think it's the responsibility of the government ka kuu jamaalu ke meŋ ye a loŋ ko fondinkeelu be nafaa la jee. Bii, i ye miira ntolu la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. A loŋ ko niŋ i karanta santoo to, i ka naa dookuwo ɲini Kombo jaŋ ne. I ka understand? Niŋ moo wo moo karanta santoo to doroŋ, i ka naa dookuwo ɲini Kombo jaŋ ne, most of the time. M be wo bondi noo la ɲaadii le? Ŋa a miira i ka wo budgetoo meŋ fo, niŋ i ye wo comme a dedaa a ɲaama, i se a dundi noo kuu to meŋ ye a loŋ ko bii, fondinke wo fondinke karanta daameŋ to, i se dookuwo soto noo jee a ɲaama. Because bii, looking at Europe and other places, wo le na niŋ i ko keebaa mansakunda le kuu beteyaata, keebaa mansakunda. Tubaabu duu keebaa mansakunda, alhamdulillah. Because wolu developed le since 1950 something, wolu developed. Niŋ keebaalu naata, i mansayaata jee, i ka maintenance le ke doroŋ. Ite fo ka keebaa mansakunda mu bete. No, no, comme, n ka meŋ fo doroŋ, n juubee doroŋ. Because bii fondinkeelu, the agility, a be itolu le la. Bii modern life and modern thinking, aniŋ kuu jamaa bi jee, a be fondinkeelu le la. So that means fondinke mansakunda le beteyaata. Wo le beteyaata, yes. Nte la fannaa la. Muŋ ne mu i la proof ti? Yeah, because niŋ i ye a juubee, hani Paul Kagame, kabiriŋ a be naa kaŋ in power, fondinke le mu a ti. But look at the development, bii niŋ wo time o teema. I ka understand? Ntolu fanaŋ bii, n suulata moolu la meŋ ye a loŋ ko fondinke, meŋ ye a loŋ ko wo bii hakkiloo le be a la, bii londoo le be a la, nduŋ a keta moo ti fanaŋ meŋ kiiliyaata, meŋ lafita bankoo la, nduŋ a lafita bankoo la ɲaato taa la. Bii nte ŋa fondinkeelu loŋ meŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, mennu ye a loŋ ko i ka protocol dedaa. From scratch, i ka a dedaa. So, but mansakunda meŋ ye a loŋ ko comme a ye fondinkeelu la kuwo soto in heart, wolu le ka wo siifaalu sembentuyaa. You can understand? But niŋ i maŋ wo siifaalu soto, problemoo le mu. But niŋ ntolu PDP mansayaata ɲiŋ bankoo kaŋ. But ŋa exampleolu je le fanaŋ, keebaa presidentolu meŋ ye a loŋ ko i ye kuulu ke, no? Duniyaa kono. Saatee jumaa? Even in Senegal, na neighbor, Ablaye Wade mu keebaa le ti. Yes. Bari a ye dookuwo ke jee. Yeah, wo si ke noo. I ye a loŋ wo si ke noo. Bari comme kuu kiliŋ fanaŋ bi jee m be wo fo la i ye, ɲiŋ fanaŋ bee mu bankoo kanoo le ti. I ye a loŋ bankoo, niŋ i ye bankoo kanu, i ka hame a la fo kuwo bee la. Bari niŋ i maŋ bankoo kanu, i ka a je le ko a ye tiɲaa, bari i buka hame a la kuwo bee la. Wo le ye a tinna n ko nte, to my own perspective, nte ŋa a jiki ko fondinkee le ɲanta ɲiŋ bankoo samba la. Saayiŋ teŋ at this stage, fondinkee le ɲanta ɲiŋ bankoo samba la. Because bii tenteŋ, looking at America bii, nte ka wo fo le all the time. California bii, i ka moo je le, a se kuluu jee, fo a ye faa jee, a maŋ taa New York. I ka understand? Because meŋ mu, the amenities a suulata meŋ na jaŋ, wolu le be jaŋ. Ɲiŋ fanaŋ meŋ be jaŋ, wo le be jaŋ. Kiraba, ite America niŋ jaŋ compare. No, no, no. I ye a loŋ muŋ na, no, America is a developed country. Yoo, n ka wo le fo. We are a developing country. No, you don't understand. I ye a loŋ muŋ na n ka wo fo. Comme development ɲanta ke la wo le ɲaama, a ɲanta decentralize la le. I ka understand? Because bii niŋ i ye ntolu la mansakundaalu je, mostly la concentration bii ka ke Kombo le ti. Wo le ye a tinna bii fondinkee karanta jamaa bi jee, i ka naa bori naŋ Kombo le. wo le ɲanta bo la. I ka understand? Bii niŋ i ko development, i mu mansa ti. Kana a miira ko Kombo dammaa le ye ke mansa ti de. The whole country bee le ye ke mansa ti. So i ɲanta development o decentralize la le. Fondinkelu suulata feŋ wo feŋ na, factory loo dulaalu to, company loo dulaalu to, na santoolu to. Bii niŋ i ye wolu ke, i ye wo siifaa jamaa ke, fondinkelu be dookuwo soto la i te naa jaŋ. Bari ntolu the only biggest stadium ŋa meŋ soto a be Kombo jaŋ ne. The only airport ŋa meŋ soto a be Kombo jaŋ ne. Fo muŋ ne keta Basse ɲolu la, muŋ ne keta Jarra ɲolu la, muŋ ne keta Ɲoomi ɲolu la? Kuu siifaa si ke noo jee. I ka understand? With some other things, mennu ye a loŋ ko bii janniŋ m be a fo la ko maanoo be naa naŋ jaŋ, maanoo be naa naŋ jaŋ. Gambia ye jii soo soto la, a beteyaata. Janniŋ i be kalla tu la fondinkelu karandi la, a be agricultural extension officers, i be jii le be yaayi la, i niŋ rider le be yaayi la saatewo kono. Niŋ i bota ɲiŋ dulaa doo to dépôt, i ye taa Jana, niŋ i bota wo to i ye taa Kiyaŋ, niŋ i bota wo to i ye taa Siyara, janniŋ i be wolu ke la. Why not you, i ye empower? Kenoolu dii i la, i ye masiŋ kendoolu sii i ye, i ye ɲiŋ modern agricultural system, a to empower. Fondinkelu ye dookuwo ke. Wo siifaa jamaa keta jaŋ, fondinkee jamaa be dookuwo soto la. Apart from fondinkelu, you have other plans? Yes. Plan jumaa? Planoolu siyaata le, because bii ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ niŋ ŋa a jiibee, Gambia niŋ n ka a fo doroŋ comme Gambia la kuu le maŋ taa. Gambia bii na lopitaanoo to a balafaa warata baake. Niŋ i ye a jiibee bii, musoo meŋ be faa kaŋ na ɲiŋ lopitaanoo to a semboo warata baake le. Nduŋ hani a maŋ ke musoolu dammaa ti, i ka moo je jaŋ ne meŋ ye a loŋ ko a ye saasaa. A kuwo balafaa ye wara, i ka a fo ko ali ŋa m bulu kafu ɲoo ma, ŋa a samba a ye taa Jarra loo la, hani Senegal jaŋ. Wo mu balafaa baa le ti. Nte ka a fo mansakundaa be muŋ to le ɲiŋ kuu siifaalu bee ka ke. Bii nte ŋa a miira bii, lopitaanoo wo lopitaani ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ jaŋ, a ɲanta dookuu la dookuu ɲaa la meŋ ye a loŋ ko moo wo moo taata jee, i be jaaraloo soto la jee, jaarali bete, jaarali kendoo i be a soto la jee le. Bari i ka Afrika le je bii, mansa faŋo ye tara jee, a ye saasaa, i ka a samba banta ka taa jaaraloo la jee. I ka a miira ate la mansayaa kono, a maŋ lopitaani loo meŋ ye a loŋ ko ate faŋo si jaaraloo ke noo jee. Wo mu balafaa le ti. Nduŋ, ntolu niŋ i ye n na Facebook jiibee, a bee ka ke fundraising le ti. GoFund page le ka tara créer. A bee meŋ mu niŋ meŋ ye disease soto, meŋ ye a loŋ ko a te jaarali noo la jaŋ, i ye a fo i be taa banta. Nte ka a miira ko saayiŋ fo nte jee baŋ meŋ ye a loŋ ko i te taa noo banta, i ye bagaasi kende saŋ meŋ ye a loŋ ko a si ke noo na lopitaanoolu kono baŋ. Puru muŋ kamma, moo wo moo saasaata, i si i la saasaa loŋ, boori kendoo, i tara jee fanaŋ meŋ ye a loŋ ko a si dii moo la. Wo buka ke noo. So woto ɲiŋ bankoo be taa kaŋ ɲaadii le? I ye moo je a ye saasaa naŋ Basse, i ye a samba naŋ, i ye ambulance mala, i ye a samba naŋ, i ye a samba naŋ, i niŋ a ye bori naŋ, janniŋ i ye futa la Kombo jaŋ a ye faa. Moo ka ke moo bee ɲaa kono, nte nene be siloo kaŋ ne jaŋ, just Churchill's Town be jee, ambulance be naa kaŋ, a ye siloo bula, a dunta Tallinding, fence doo le be jee, a ye a lipa. Saasaatoo meŋ be wo kono, a be ke la ɲaadii le, because traffic o ɲiŋ be jamriŋ ne, a lafita the other way le taa la. A ye problème o soto. So, all these things are problems mennu ye a loŋ ko bii Gambia be a face kaŋ ne. Lopitaanoolu maŋ beteyaa, niŋ i taata ntolu la koɲoo kaŋ bii, Abu C. Johnson, scanning dulaa be jee le meŋ ye a loŋ ko musoolu ka raŋ jee le, doolu be jee faŋ i ka a tara i basoo le feenee i be laariŋ jee. So a kumuta ntolu la lopitaanoo to faŋ, scanning machine faŋo buka lafi soto noo la jee. Blood bag meŋ mu blood bag ti faŋ, waatoo doolu be jee a buka lafi soto noo la lopitaanoo to. So wolu mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko. So ɲinnu bee mu kodoolu le ti. Yes. Niŋ i ye a jiibee. Yeah. In governance, ɲaatonkaa jamaa le ka plansoolu soto le. Yes. I be kuwolu ke la ɲaameŋ. Yes. I ye a plan ɲaadii le? I be ɲiŋ kodoo bo la muntoo le? I be a ke la, i be kodoo bo la muntoo? Because a ka nte fanaŋ waatoo doo a ka n jaakali. Niŋ n ko a ka n jaakali, mostly journalistolu ka ɲiŋ ɲininkaa. Niŋ alitolu mansayaata, ali be kodoo bondi la muntoo le? Bii, dulaalu be jee le mennu ye a loŋ ko, sectorolu be jee meŋ ye a loŋ ko kodoolu ka bo naŋ jee le. So wo kodoolu ka ke muŋ ne ti? Because bii, niŋ i ye a jiibee bii, n na pooroo ka kodoo bondi le. GRA the same thing. There are some places mennu ye a loŋ ko jaŋ bii i ka kodoo bondi le. Nduŋ mansakundaa ka a la share soto wo to le. Why, janniŋ wo kodoo be tara laariŋ jee, a be tara, a be duŋ na kuwo doolu kunna. There are some things mennu ye a loŋ ko wolu mu urgent issues le ti. Wolu ɲanta topatoo la le. Ŋa a miira bii ka kodoo kafu ɲoo ma ka taa ka bagaasoolu saŋ lopitaanoo ye. Nte maŋ a miira wo ɲanta ke la mansakundaa ye problème ti. So, kodoo niŋ a sotota, a ye dookuwo bankoo la kuwo kamma, nte ŋa a miira wo is the most important thing. Kirabo, do you understand issues well? Because niŋ i ye a jiibee, jamaalu ka a fo le, mansalu meŋ ye a loŋ ko i maŋ kuwolu understand baake, niŋ i taata, moolu le ka tara i kooma meŋ ye a loŋ ko i ye kuwolu understand ne, anduŋ i ka bankoo la kodoo domo le. Anduŋ, exampleolu be banku doolu to, anduŋ i be banku jamaalu to. Do you understand, for example, kodoo, m be a bondi la jaŋ muntoo le, m be a naati noo la jaŋ ɲaadii le, kodoo be duŋ noo la bankoo kaŋ ɲaameŋ, anduŋ fanaŋ m be a use noo la ɲaadii le puru ka ɲiŋ sector dookuu, m be a use noo la ɲaadii le puru ka another sector dookuu. Do you understand that process? Yes, nte kuu kiliŋ dammaa be jee nte ŋa wo le believe, wo lemu ko, niŋ i wulita puru ka bankoo dookuu, a hamoo ɲanta tara la i la puru ka bankoo dookuu. Nduŋ a ŋaniyoo ɲanta tara la i la puru ka bankoo dookuu. So, niŋ wo ŋaniyoo be i la, nte ŋa a miira ko ka kodoo bondi, from a sector, ka a dundi lopitaanoo kunna, ka lopitaanoo la kuwo dookuu, then ŋa a miira wo maŋ ɲaŋ na ke la kuu kaleŋ ti. Even if it need to pass through that ministry, a duuta ɲaa wo ɲaa with your own supervision, ite ye Gambia kanu, i lafita Gambia la development la. Nte ŋa a miira ko wo maŋ ɲaŋ na ke la, a maŋ ɲaŋ na ke la kuu ti meŋ ye a loŋ ko a be time taa la le. You can understand? Because bii, if you look at n na ɲiŋ bankoo, corruption ye a tiɲaa le. Bari mostly nte ka, n ka mansa le blame. Corruption be bankoo kaŋ. Kendeke. Ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Ɲaadi? Corruption be bankoo kaŋ ne. Niŋ i ye a je ɲiŋ bankoo maŋ develop bii, corruption is one of the key things mennu ye a loŋ ko ɲiŋ bankoo maŋ tara taa kaŋ. Yeah, because bii, i ye minister ke jee, wo lafita a la account fandi la foloo, janniŋ a be finti la moolu kaŋ, a be dookuwo ke la moolu kaŋ. So, wo be dulaa bee le to bii. Just look at KMC issue. I ye a loŋ ne. Moo maŋ a loŋ nuŋ ko ɲiŋ be taama kaŋ ne. But kabiriŋ a fintita, moolu ye a loŋ ne. I lafita ka a fo ko mayor ye a maabo le. No, m maŋ a loŋ, because mayor diyaamuta le. N ko moolu maŋ a loŋ nuŋ. Niŋ kuu meŋ be keeriŋ moolu maŋ a loŋ, i maŋ a loŋ, but niŋ a fintita moolu ye a loŋ ne saayiŋ. So, moo maŋ a loŋ nuŋ ko KMC, this was happening there. No, I know of that. Yeah, moo jamaa le ye a accuse. I thought i fanaŋ be moolu le kono ko kuwolu meeta le, bari a maŋ lafi ka a fintindi. No. Kabiriŋ media ye a taa le, a naata ka press conference o kumandi. Actually, nte ŋa meŋ, you hold the same belief? Nte ŋa meŋ believe, wo le mu ko, baya, kuwo ɲiŋ fintita time o meŋ na, because jee ite siinoo la doroŋ, i ye kuwo dadaa, i maŋ a loŋ. I ka understand? Bari meŋ be jee, baawo a kuwo fintita moolu ye a loŋ. It's happening. I ka understand? So, niŋ a be keeriŋ, a taata fo a fintita kaŋ. So, ŋa ɲanta expect la le ko, comme, even central government a be jee le. I be jumaa le blame la wo problème o to? Nte be meŋ blame la jee, bii teŋ teŋ, nte ŋa n na blame landi CEO la karoo la. Yes. Because muŋ na ŋa n na blame landi a la karoo la, bii anything you have to do, a bee ɲanta ke la muŋ ne ti, a bee ɲanta tara la, a ɲanta ke cooperation le ti. I ka understand le. Because bii i ye dookuu dulaa so, ɲaatonkoo le be jee. So ɲaatonkoo ɲanta bo la kuwolu kalama le, janniŋ i be kuu taa la. So niŋ i ye kuu taa to an extent a tara bii a ye kuu samba naŋ, then obviously problème be i la karoo la le. Yes. So i be CEO ɲiŋ na. Yes. Kam local government ministry, i ye i maa le i la post to meŋ ye a loŋ ko i ye wo le ke. Yes. What do you have to tell them? Nte be meŋ fo la doroŋ, wo le mu ko bii, ɲiŋ bankoo kaŋ, niŋ n ko a ye taa, n be bankoo le kanu la baake. Ŋa hamoo soto puru ka bankoo samba. But niŋ ŋa n faŋ kanu baake, problème felente a naata. Nduŋ wo le be ntolu la ɲiŋ dookuu dulaa jamaa to. I ka moo doo je faŋ meŋ ye a loŋ ko, comme a si tooɲaa je, a ye a fo, a te a fo la. I si moo je meŋ ye a loŋ ko, a ye lafi ɲaato taa, a si ɲaato taa siloo je, puru a ye taa. But comme, a be a je la le ko, nte ŋa n na nafaa soto jee foloo, janniŋ wo ɲaato taa be ke la. So, wo siifaalu siyaata ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ ne. So, nte be advice meŋ dii la, wo le mu ko, niŋ i ye moo wo moo ke place wo place to, a kata i ye moolu la kuwo miira baake, because bii moolu le sii jee. I ye feŋ wo feŋ domo jee, meŋ maŋ ke i taa ti, hakoo le mu i niŋ moolu teema. So, it's very, very important puru moolu, n ka mennu fanaŋ ke n na place to, a kana ke karaŋ na, comme ka a fo karaŋ na baalu le mu i ti. Bari i ye karaŋ fanaŋ, i maŋ bankoo kanu, i maŋ lafi bankoo la ɲaato taa la, i la karaŋo maŋ nafaa soto. So, wolu mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko n ɲanta hakkiloo tu la wolu to baake. So, ŋa tenteŋ about corruption o la meŋ ye a loŋ ko i ye wo le fo. Yes. I ko corruption o be siyaariŋ baake le. Yes. Corruption jumaa le? No, mansakunda to, the current mansakunda. Yes. Yeah. I ye muŋ corruption kuu le cross i la kuwo to? Corruption o bii, niŋ i ye a jiibee doroŋ, comme nte ka a fo ɲaa, ate le ka Gambia deter from developing. Because bii, niŋ i ye a korosi, hani n na coronavirus la comme time o ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, fund meŋ dunta puru coronavirus, a siyaata le. You can understand? But looking at it, fo doctorolu ka taa fo ka strike ke, ka a yitandi ko i la joo aniŋ i la baluwo buka beteyaa wo ɲaama. Niŋ i ye a jiibee, a bee mu corruption o le ti. I ye a miira i ye kodoo ɲiŋ domo le? No, comme i ye kodoo ɲiŋ domo le, i ye a ke ɲaa wo ɲaa, meŋ be jee doroŋ, a ɲanta ke la meŋ ti, a ɲanta ke la wo le ti, wo le kummaayaata. Bari bii teŋ, ite comme, kodoo meŋ naata a dunta puru bankoo ye, nte ŋa a miira ko you need to utilize that on the affairs of the country. Bari nte ŋa a miira ko a maŋ ɲaŋ na ke la ko, kodi wo kodi naata, ite ɲanta kickback soto la jee, wo siifaalu, wo le ntolu la ɲiŋ bankoo murundi kooma. Moo wo moo, ko ŋa a fo ɲaameŋ doroŋ, moo wo moo ye a ke daameŋ doroŋ, ate ka a miira le ko a ɲanta ka, comme i ye a fo ɲaameŋ doroŋ, i ye saajoo siti ɲaameŋ, daameŋ doroŋ, a ɲanta baluu la wo le to. Wo maŋ ɲaŋ na ke la bankoo la taa ti. Bankoo ye moo wo moo ke daameŋ to, a ɲanta a fo la le ko m be faa la jaŋ ne, bari ɲiŋ bankoo ɲanta taa la ɲaato le. Wo le ɲanta ke la. Bari bii, corruption o taata le a dunta moo bee kuŋ kono. I ye moo wo moo sindi daameŋ to, wo ka a fo le ko m batu ŋa baluu jee, n kono ye faa foloo, janniŋ m be nafaa soto la. Yes. You have any message soto for the president? A be a to la mansakundaa ka taama ɲaameŋ kabiriŋ a ye a taa 4 years ago. Yes. Nte be advice meŋ fo la doroŋ, wo le mu ko, bii, ɲiŋ bankoo suulata development la. Nduŋ ɲiŋ bankoo bii, a balafaa warata baake le, a diŋolu be bataa la. Bii niŋ i ye ɲiŋ taama dulaa jiibee bii, Gambia fondinkeelu be kuwo siifaa bee le ke kaŋ. I ye a miira ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, most of the development, aniŋ most of the help and everything, a bee ka bo naŋ diaspora le. Woto bii, ɲiŋ mansakundaa ɲanta balafaa baa la wo moolu yeŋ ne. Bii, ɲiŋ musoolu meŋ bee ka faa lopitaanoo to bii, musu konomaa kiliŋ fo la i ko a faata le, musu konomaa kiliŋ fo la a faata le. Bii, i ɲanta balafaa soto la baake ka a je ko n ɲanta dookuwo ke la bankoo le ye. Wo mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake le. Bii, looking at our educational system, niŋ ntolu lemu, i ka meŋ ke wo le mu doroŋ, i ye from grade 7 ka taa fo grade 12, i ye meccoolu dundi sukuuloolu to. Niŋ moo wo moo jiita, hani i la kayitoo maŋ bo, i la meccoo si bo. Bari bii wo bee maŋ ke ɲiŋ Gambia karambuŋolu to, n na karaŋo be muruta kooma, i ka moo je a ye taa fo a ye jii. Hakili, komi a buka a loŋ a be ke la meŋ ti. I ka doolu je jaŋ bii ka commerce karaŋ, i ka taa labaŋ na ke la, i ka taa nursing. I ka bii moo je le meŋ ye a loŋ ko a ye science karaŋ bii, a ye taa dookuwo la bank. So wo bee, niŋ i ye a je, wo bee be ke kaŋ. I ka i miira le muŋ ne be ke kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Bankoo maŋ tara taa kaŋ, bankoo be kooma le, every sector be taa kaŋ kooma. Woto mansakundaa ye wo dulaa jiibee baake, a ye a loŋ ko bii, niŋ ɲiŋ bankoo taata, a la toodiyaa le mu. Niŋ ɲiŋ bankoo fanaŋ muruta kooma fanaŋ, a la tookuuyaa le mu. So, wo le mu n na advice ti. Thank you very much. Straight away, m be line-olu yele la moolu ye ne, meŋ ye a loŋ ko wolu le ɲininkaaroo soto, contribution. I si a fo noo le, bayiri waatoo fanaŋ maŋ siyaa baake, moo kana mee line-o to baake. So, 2035488, 2035488, 2035488, 2035488. Wo lem line-o ti meŋ ye a loŋ ko m be a taa kaŋ, minnu be Gambia bantala, ko n ka a fo ɲaameŋ, ali be, of course, minnu be Gambia bantala, ali be Gambia code number ke la jee le, of course, +220 2035488, 2035488. Minnu be Gambia jaŋ, of course, itolu si call ke noo le, direct call. Ali lafita Kitaabu ɲininkaa la, yes, feŋ wo feŋ na, ali lafita Kitaabu ɲininkaa la feŋ wo feŋ na. N jikita le ko, of course, yes, 2035488, 2035488, 2035488. Yeah, so m be kumandiroolu taa kaŋ wo line-o la, 2035488. I think we having some problems, m maŋ a loŋ, with the line. Yes. Yeah, so moolu si a kata noo le on 2035488, 2035488. Yes. Ŋa a miira saayiŋ problem-o bota le, callers-olu start le puru ka duŋ, right? Hello, i be live le on Kerr Fatou. Hello. Hello, assalamu alaikum. Alaikum salam, i be live on Kerr Fatou. Yeah. A be jam. N ko. N lafita diyaamu la Kitaabu le, Kitaabu. Kitaabu be i moyi kaŋ. M be i moyi kaŋ ne. Okay, Kitaabu. Yes. I la contribution-o ke, so i be i lamoyi la ntolu la, kana i lamoyi i la device-o la. Niŋ i la contribution-o ke, Kitaabu be i jaabi la le ɲaato. Kitaabu, ntelu ye i kanu le baake, bari Kitaabu, niŋ i ye feŋ ko a to, comedian daa la, niŋ i taata politicien-o to. Definitely, i be comedian faŋ kaŋ ne. Ok. A be i moyi kaŋ ne. M be i moyi kaŋ. All right. Okay, thank you very much. M be doo taa la line-o to straight away. Yes, m be doo taa la line-o to straight away. Hello. Hello. All right. So, Kitaabu be jaabiroo ke la le ɲaato domandiŋ. Niŋ ŋa callers-olu taa, fo a pareeta a be jaabiroo ke la le ɲaato domandiŋ. Ŋa doo taa line-o to. Hello, i be live le on Kerr Fatou. Yes. Hello? Assalamu alaikum. Alaikum salam. Wa alaikum salam. Tarande, yes. M be i moyi kaŋ. Aha. Haa, Kerr Fatou le, i be live le, haa. Yes. Aha. Sii, a la diyaamoo ɲiŋ kummaayaata baake. Aha. I ye a loŋ Kitaabu a ye dindiŋ president kuwolu meŋ fo wo kaŋ. Aha. A ye tooɲaa, parce que dindiŋo le ɲanta Gambia la problème settle la. Saayiŋ niŋ a maŋ Gambia la diŋo ɲanta Ok. Ok. Bankoo la diŋolu interest nooma de. A be a la interest le nooma aniŋ a la dimbaayaa aniŋ a la family. But Kitaabu ɲoŋ siifaa aniŋ Doctor Ceesay le, Gambia diŋolu ɲanta yele la le, saayiŋ ŋa bula ɲiŋ dindiŋolu nooma, i ye entreprise o yele bankoo kono, dindiŋolu bee ye faŋ soto, karaŋo ye ke a ɲanta ke la ɲaamiŋ. Kitaabu a la diyaamoo kummaayaata baake baake, a ye diyaamu karoo doolu fo, Basse maafaŋo entreprise o yele dulaa bee to, i keta Gambia bee la président ti, i maŋ ke Banjul la président ti, i maŋ ke Soma la président ti, i maŋ ke Basse la président, Gambia bee la président le mu i ti. I ɲanta dookuu naati la Gambia la diŋolu bee. Moo bee si i faa la siyo kono, i ye i faa sundoo ko soto. Kabiriŋ from today, nte le, nte be Kitaabu le support kaŋ. Okay, thank you very much. Abaraka baake. Inshallah, nte mu. Abaraka baake. Kitaabu supporter kiliŋ soto le na soto, anyway. Hello. Hello, i be live on Kerr Fatou. Ɲiŋ banko buntu le taa. Hello, i ni baara, i naati. I ni baara, i ni baara. Ali la programme o diyaariŋ baake le. Yes, thank you very much. N be Kitaabu kontoŋ na baake. N be joo la baake, n be joo la. Yes, a phone call miŋ be, ali be show miŋ kono, it's interesting na, definitely. Miŋ be fo kaŋ. A be miŋ be fo kaŋ, it makes sense. Niŋ i ye a jiibee bankoo ɲiŋ, we need, hello? Aha, yeah, n be i moyi kaŋ, n be i moyi kaŋ. N ka a fo miŋ be fo, you know, i be to de niŋ i ye a la pointolu jiibee correctly, i maŋ ɲaŋ na ka moo judge, a be ɲaamiŋ, a be fiiloo niŋ doolu be a je fo la comedy o feŋ, but a miŋ be fo kaŋ, it makes sense a lot. Okay. Thank you. Okay. Yeah, because a miŋ be fo ko, lopitaanoo la, bankoo be ɲaamiŋ right now, we need changes for real. Okay. Bankoo kaŋ be, niŋ n suulata changes la, n suulata moo la miŋ ye a loŋ a be n na kumboo daalu moyi la, a be n na baluu, a be n na bataa daalu loŋ na, puru a be n maakoyi la ɲaamiŋ. Exactly. Because I expect this current government, na expectation miŋ soto le in 27 is very high, but niŋ i ye a jiibee saayiŋ, itelu ye koo dii wo la le, you know? Exactly. Itelu ye koo dii wo la, i be kuu le noo kaŋ miŋ ye a loŋ ko, which we don't fight for in 2017. Okay. Okay. So, n be Kitaabu kontoŋ na baake, let's really use, we have rally behind him fully. Thank you so much. Ala baraka. Abaraka, abaraka. Abaraka baake. Thank you very much, i la kumandiroo la. N be jiibeeroo ke la, of course, ŋa doolu fanaŋ taa line o to. N be duŋ na WhatsApp o to. Doolu miŋ ye a loŋ ko i be kumandiroo ke kaŋ ne through WhatsApp, minnu be Gambia banta la. So, n si wolu fanaŋ taa, of course, hello, i be live le on Kerr Fatou. Hello. Hello. Yes, n be i moyi kaŋ ne. Jumaa le? Nte le Alhaji Sow. I be call la muntoo? N be call la Italy. Ok, Alhaji, yes, i be live le. Kitaabu be i moyi kaŋ. Yeah, n be Kitaabu kontoŋ na baake, no? Alhaji Sow, abaraka baake. Yeah. Fanaŋ deemaa, you know, ka tambindi ɲaato. Because bii Gambia la politikoo be ɲaameŋ bii, you know. Ŋa korosi fanaŋ, you know, keebaalu, because keebaalu meeta jee le. Ok, so hani saayiŋ duŋ keebaalu le mu na feŋo, niŋ i ye a jiibee na député buŋo to keebaalu le be jee hani saayiŋ, you know. Ok, so niŋ président ɲiniŋo fanaŋ be keriŋ, ate fanaŋ keta moo ti miŋ ye a loŋ ko, you know, a ye a daa kafu jee, you know. Wo mu kontaani kuu baa le ti, you know, Alamaa Ala ye n naa deemaa, you know. Amiin yaa Rabbi. Yeah. Ka naa ke, naa bankoo la kayiroo baa bala, Alamaa Ala ye a tambindi, you know. Ali kontoŋ baake, you know. Thank you so much. Abaraka baake. Thank you very much. I la kumandiroo la, ŋa doo fanaŋ jiibee line o to, moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be kumandiroo la. Hello. I be live. Hello. Hello. Hello? Ali ka n moyi le? Ok, n fanaŋ be i moyi kaŋ ne. I too duŋ aniŋ i be kumandi la. I niŋ baara. I niŋ baara. Ok, n too mu Lamin Touré le ti, n be kumandiroo ke kaŋ right now in Barcelona. Lamin, okay, thank you very much. Okay, I have a few questions for Kitabu. Okay. Okay, Kitabu, one, why i maŋ pare ka yitandi moolu la the names of parties aniŋ minnu be sponsor kaŋ. Ite mu kumu dunkutoo le ti politikoo kono, and you are totally economic or economical with transparency. Ka kuwolu lankelemandi, moolu ye a loŋ miŋ be keriŋ, bari i be kuwo bee dibindi kaŋ moolu ma le, duŋ ite maŋ duŋ foloo. Okay, second thing is, ali ka tu la a fo la ko Gambia la presidentolu bee mu keebaalu le ti, n sulata dindiŋolu la le. Wo maŋ soto. Gambia la presidentolu minnu bee, n ɲanta minnu bee soto, Barrow doroŋ ne keebaa ti jee. But n ɲanta presidentolu minnu bee soto, ŋa fondinkee maa le soto. I ye muŋ ne bondi moolu kaŋ? Ali ka kaloo fo, ali ka moolu mislead le. Niŋ m be palaasoo ɲini na, ŋa a ɲini genuinely. And please answer every question. Kana a fo ko, no, m maŋ taa ɲiŋ fo la, wala m maŋ taa ɲiŋ answer la. No, we are not asking you questions or pour ka feŋolu maaboo moolu ma. No. Niŋ i ye a je moolu ka i ɲininkaa, i la kuwo ye moolu suula le, wo le ye a tinna moolu ka i ɲininkaa. Niŋ i ye a je moolu ka kumandiroo ke, i la kuwo ye moolu suula le. Nobody hate you, nobody, no, we are all in the same, m be a fo la ɲaadii le, bee be kuu kiliŋo le kono, kulumbulalaalu bee be ŋaniya kiliŋ. So, m bee be sulariŋ miŋ na doroŋ, Gambia la ɲaato taa. So, we don't need to hide anything. Those old politics style, wo tambita le. Ka a fo ko, no, nte ɲiŋ fo noo la, m be kafoo le kono, wala, no, wo mu naafikiyaa le ti wo to. There, you are hiding something. We don't need anything to be hiding. We want all stones to be unturned. All right, thank you very much. Thank you. Thank you very much. Kitaabu ye moyi le, a be questionolu jaabi la le niŋ, of course, programmoo banta rek, a be moolu bee la questionolu jaabi la le, ŋa doolu fanaŋ jiibee line-olu to, moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be kumandiroo ke kaŋ. Moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be kumandiroo ke kaŋ. I'm sorry for that. Yes. Hello. Ɲiŋ number moo suutee. Hello? +55. Hello. Hello, Buba. I niŋ baara. Jumaa lem? I niŋ baara, i niŋ baara, i niŋ baara. N too mu Lamin Ceesay le ti, m be call la from Brazil. Brazil, okay. Wala na man, okay, all right. Yeah. M be Kitaabu kontoŋ na baake, you know. Okay, all right. Abaraka baake, Ceesay. Yeah, okay, nte daa na, m be a ɲininkaa la few question la. But nte a miira daa Kitaabu like, nte ka ke asset le ti for one political party. Okay. Because of moolu be a bulu le, a ye loŋo ke, but m maŋ a miira president. Nte lafita ka a ɲininkaa muŋ na, wo leŋ saayiŋ saayiŋ, fo Kitaabu fuŋo ye a miira, niŋ moo ye $1 million dii a la, a be a dundi la IEC le ka sacrifice $1 million cash, wala fo 10,000 people be a bulu le, miŋ ye a loŋ ko a signature wolu be a bulu le baŋ right now. So, nte a miira daa, nte ka party le jiibee miŋ ye a loŋ ko, because ɲoomolankoolu be a bulu le. A ye party jiibee miŋ ye a loŋ ko, a faŋo jikita le ko, ɲiŋ ne si Gambia samba noo, ɲiŋ ne si Gambia la problemoo solve noo, a ye campaign-o ke wo party ye. But m maŋ laa right now, ŋa tooɲaa fo ɲoo ye, m maŋ laa a la party ye a saafe, because a si tara first 15-olu faŋolu kono right now. I ye a loŋ tooɲaa mu kiliŋ ne ti. Okay. Abaraka baake, Amay. Yeah. Yes. Abaraka baake, thank you very much. Ŋa doolu fanaŋ taa line-o to, moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be kumandiroo la. N na keebaa faŋo le wo ti, Keebaa Sabally Helsinki. I be live le programme to. Allo, Buba, ŋa i kontoŋ, nte lem Keebaa Sabally Helsinki, Finland. Ŋa i joo baake. Ŋa i la luntaŋo fanaŋ kontoŋ, Kitaabu. Abaraka baake. M maŋ a loŋ fo m be a fo la a ye ne baŋ, n na bitaŋ diŋo lem baŋ. Fo m be a fo noo la a ye ne baŋ, ko ntolu le denta bitaŋ kiliŋolu la bawo. Ntolu le denta bitaŋ kiliŋolu la. A la musoo, i bee mu baa kiliŋ faa kiliŋ ne ti. Yes. So, Kitaabu mu n na baadiŋo le ti, moo kende baa le mu a ti. Thank you so much. Anduŋ, ŋa a loŋ soobeeyaa la, wo le ye a tinna nte faŋo ye musoo dii a la, kaatu a la musoo ɲiniŋ ntelu la suwo kono. That's true. A moo kende baa, bari saayiŋ komeŋ n lafita meŋ fo la, wo lem bawo m be bankoo dookuu kumoo le fo kaŋ, anduŋ butuŋ niŋ wo naata doroŋ n ka bankoo le je. N lafita pour ka a yitandi a la ko moo kendoo le mu a ti, Gambia diŋ wo Gambia diŋ, i si Gambia ɲini noo le. Moo la wuluuɲaa maŋ fisiyaa doo ti ka a fo ko ɲiŋ ne si ke noo mansa ti, ɲiŋ doo te ke noo la mansa ti. That's true. Bari n ɲanta meŋ fanaŋ fahaamu la, wo le mu ŋa bankoo la situation-o juubee. N sonta le ko, Kitaabu faŋo sonta wo le fanaŋ ko, fo niŋ a ko ŋa n faŋo prepare, bari ɲiŋ election-o meŋ ŋa n ɲaa tiliŋ a la, niŋ m be contrôle ke la, m maŋ a miira a faŋo ye a faŋo je wo contrôle kono ko ate fanaŋ mu president-o le ti 2021. Of course, bee be a fo la Ala si kuu wo kuu ke noo le. Bari Ala ka taamanseelu fanaŋ yitandi noo le. Wo to, m be i yaamari la Kitaabu bitandiŋo, sudoo taa i ye laa patii doo kaŋ, kaatuŋ i maŋ patiyo faŋo loo foloo faŋ, i ye patiyo le toolaa, ko moo bee si a toolaa ɲaameŋ ko ŋa patiyo toolaa. I maŋ patii register fanaŋ ko i si a fo ko patiyo le be i bulu. I ye a loŋ, ɲiŋ patii mesendiŋo la, ali siyaa jawuta m bulu le, moo bee ko a ye patiyo le toolaa. Patii toolaa niŋ patii loo maŋ ke kiliŋo ti. Yoo, bari meŋ bi jee wo lem, you are a very important candidate, bari m be i prepare la le ɲaato, nte faŋo bi naa i la patiyo kaŋ ne, niŋ ɲiŋ biroolu bota a la, n si naa i prepare, bari bii teŋ, Dukare, n na bankoo be bulundaa meŋ to, a be koleyaariŋ baake le. Dukare, ali ŋa laa ɲoo kaŋ, ŋa politikoo ke serious teŋ ti, ŋa n na bankoo je, n ka naa n na palaasoolu je. A maŋ tara banku ɲinoo la ko age buka bankoo dookuu. Moo i la principleoo meŋ be i bulu, i la party la policy ɲolu, wo lelu ka juubee, bari not age. Ntolu maŋ interest soto age to. Ŋa interest soto moo le to, jumaa le fintita n kaŋ, a ye muŋ ne fo n ye, aniŋ muŋ ne be a bulu. Anduŋ, of course, m believe ta le ko Kitaabu, i fanaŋ si feŋ fo noo moolu ye ne ko meŋ i si mennu ke noo. Bari butuŋ meŋ bi jee wo lem preparationolu si ke noo, bari butuŋ ali n kana kuwolu siyandi puru ɲiŋ meŋ si a tinna n na campaign faŋo si koleyaa m bulu. Ɲiŋ mu easy ride le ti. Meŋ be marariŋ, mara kaŋ, a ye baaroo kana taama le, a ye kuluŋo samba baa teema, a bee le kana taama, a ko foloo foloo, a ko n ye le ko ŋa kuluŋo le soto, Nuhu la kuluŋo. M bee ŋa n faŋo je kuluŋ kono, n taata fo m be baa teema, kapiteenoo ka a fo n ye nte mu bus driver le ti. Fo ɲiŋ maali balafaa baŋ Kitaabu. M bulata kuluŋo kono, kuluŋ kapiteenoo la kuluŋo. M be moyi kaŋ. Fankaasoo teema, a ka a fo n ye ko boosoo fele m bulu, meŋ be n na boosoo kono. Kuluŋo yelemata boosoo ti ɲaadii, kapiteenoo keta bus driver ti noo ɲaadii le? Dukare, ali kana soŋ ŋa tuunee baa teema, kaatu m bee ŋa a loŋ ne boosoo buka bori noo baa kono. M be fankaasoo le, a ye n samba teema. A ka a fo n ye nte mu bus driver le ti. Dukare, ali ŋa laa ɲoo kaŋ, saanaatolu, fondinkeelu, ŋa n na kuluŋo ɲiŋ, ŋa masiŋo ɲiŋ beteyandi, m bee ŋa dembaaroo la, ŋa a fintindi, ŋa moolu teyindi. Wo koolaa butuŋ m bee si naa, fondinkeelu fanaŋ ye sooma soto jee. A baraka baake. A baraka. A baraka baake, na keebaa. Thank you very much. A baraka baake, na technician be diyaamoo la. Maaleykum, ne fanaŋ. Ale. Hello, assalamu alaikum. All right, thank you very much. Ŋa doo taa line to. Hello. Hello, assalamu alaikum. Alaikum salam. M be Kitaabu le kontoŋ. M be joo la baake. Nte mu Salmu Sumare, France. Nte le ye kooloo ke wo foloo ɲaŋo, line ɲiŋ kuntuta le. Okay, okay, no problem. Yeah, i ye a loŋ n lafita meŋ fo la Gambia diŋolu ye. I kana a fo ko tubaabuu maŋ politique parti soto. President Barrow meŋ be State House, janniŋ a be a la patiyo launch kaŋ ne, a ye a la agenda le waafu. Moolu ye a la agenda je. After a ye moolu soto, a naata politique parti yele. Saayiŋ Kitaabu be i la agenda le waafu kaŋ. Niŋ a ye i la agenda waafu, niŋ Gambia diŋo ye a loŋ Kitaabu a be meŋ fo kaŋ, tooɲaa tooɲaa, ɲiŋ a be siloo le kaŋ. Moolu be a bula la a nooma le, a ye patiyo londi, a ye pati launch, hani launch luŋo tuta tili kiliŋ dammaa le mu. A ye rayitoo soto, a ka a fo nte ye n na pati le soto, a ye i la agenda waafu Gambia diŋolu ye, Gambia diŋolu niŋ a la agenda ɲiŋ, niŋ moolu ye a je, Kitaabu ka agenda meŋ waafu, ɲiŋ beteyaata Gambia diŋolu ye, ŋa a bula a nooma, a ye i la produit pati launch, hani niŋ a ye a launch bii, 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 n si taa IEC, ŋa registeroo ke, n ye n na pati register. Inshallah. Inshallah. Moo kana a fo ka a fo a maŋ pati soto foloo, a maŋ pati soto foloo. Kitaabu ye pati soto le, parce que a la Kitaabu wulita ɲaameŋ, a dunta politikoo kono ɲaameŋ, a ye faŋ su kodoo le use fo a naata teŋ, parce que a ye Gambia la dindiŋolu la suuloo le loŋ. Ok. A baraka baake. A ye a loŋ Gambia la diŋolu be suuloo meŋ kono, i be bataa meŋ kono, Kitaabu lafita wo le bondi la. Inshallah. Thank you very much. A baraka baake. Thank you very much. M be some caller taa la rek saayiŋ ŋa maybe caller kiliŋ dammaa doroŋ, ŋa sara. Because waatoo banta le fereŋ, fereŋ, fereŋ. Moolu niŋ Kitaabu ye sara janniŋ a bi naa, of course, questionoo doolu jaabi la. Ŋa caller kiliŋ taa, then n si sara noo ɲaameŋ. Yes, i be live la on Kerr Fatou. Hello. Hello, assalamu alaikum. Alaikum salam. Wa alaikum salam. I too, i be kumandi la mun to? Nte le Alkali Yafa, m be call ke kaŋ from Minneapolis, Minnesota. Minneapolis. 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 Oh, mun to America, right? America. Okay, all right. Okay, i be live. Yeah, America. Okay. I be live le, Kitaabu be moyi kaŋ. Yoo, Kitaabu, m be i kontoŋ na baake. M be i joo la. Anduŋ m be i la effort ɲiŋ fanaŋ m be a recognize la, m be i tentu la, m be i jayi la. Thank you so much. But one thing nte lafita meŋ fo la, wo m be i ɲininkaa la meŋ na, wo leŋ ko, because i la diyaamoo to i ye a fo ko i niŋ political partyolu diyaamuta le. So nte la question to you will be ko, are you, ite be ke la moo ti meŋ ye a loŋ ko, hani a maŋ ke APRC doroŋ ti, for any party that is willing. M maŋ a fo ko APRC nkoolu meŋ ka bo APRC ka taa party to de. But APRC as a party, for any party meŋ ye a loŋ ko they are willing to, i niŋ wolu ye tara ɲoo la or ka coalition o form. Would you be somebody meŋ ye a loŋ ko you will be part of any partnership like that? My reasoning is this. Yes. Ko, Gambianolu la tooroo when it comes to human rights, Gambianolu la jihadoo, tajaranteeyaa, aniŋ kuwo meŋ bee keta. APRC still have those principles and i maŋ wo principle joloŋ. I believe ta meŋ na wo le semboo. So if anybody is entertaining that kind of party to be with them, ite be ke la, fo i be ke la moo ti meŋ ye a loŋ ko, i be wo party siifaa entertain la puru ite niŋ wolu ye dookuwo ke, i niŋ wolu ye tara kuu kiliŋ. Because nte, that's one thing meŋ ye a loŋ ko, to me as an individual, it's a disqualifying principle for me. Any Gambian party that is willing to work with APRC, m maŋ a fo APRC nkoolu ka bo jee individually, but individual Gambians ka naa i la party to de. Sure. But to accept their executive, to accept their agenda, or to even accept them as part of your party, to me as a Gambian is disqualified. So, nte, m be i ɲininkaa la wo le la, fo ite be ke la moo ti meŋ ye a loŋ ko i be wo siifaa entertain la. Okay. If you are going to be a serious politician. Okay. Thank you so much. Because Gambian, we need to get away from that tyranny. Okay. Thank you. Okay. Thank you very much. Number two, m be support la meŋ kaŋ, wo le ye meŋ fo fondinkewolu la kuwo. Yes. Every single political party or politicians, i ka fondinkewolu use le, when they get there, they forget them. And it's high time Gambia fondinkewolu ye a loŋ ko they have been used and not allow themselves to be used. That's true. So, moo te wo ke noo la, fondinkewolu feŋo be wo ke noo la fayi. Sure, sure. Puru i ye a yitandi moolu la ko we are not going to be used. A mu tooɲaa le ti. We want to get somewhere and we need somebody who can get us there. Thank you, sir. Bari niŋ i naata i ye berekinolu tabi, i ye tantaŋolu kosi, i ye doŋolu ke, i ye programolu organize, alitolu ye ɲina ali la bataa bee la. Aniŋ fondinkee la siiraŋolu paake. Thank you very much. N kontaana baake i la kumandiroo la. Abaraka baake. Thank you. All right, thank you very much. Ŋa moolu bee kontoŋ minnu ye a loŋ ko i ye kumandiroo ke, kumandirilaalu siyaata le. But unfortunately, definitely, n te kumandiroo doo taa noo la koteke. Moo foloo miŋ ye ɲininkaaroo ke, doolu taa mu contributionolu le ti, miŋ foloo ye ɲininkaaroo ke, ko i mu comedianolu ti, a ko anduŋ ate ye kanu comedianyaa la kuwo la. A ko i ye a miira baŋ i te politikoo bula la, i ye tenteŋ wo la, because moolu minnu ye i kanu, i ye i kanu comedy kuwo la. I be wo jaabi la. Buuba, m be a tentu la baake, m be a jayi la. Comme ŋa meŋ fo doroŋ, moo wo moo niŋ i la hakkiloo lemu, aniŋ moo wo moo niŋ i la opinion lemu. Nte, moolu ye n kanu comedianyaa la baake, bari ŋa Gambia kanu fanaŋ ka tambi comedy la baake. So, ŋa a jiki ko n si contribution o meŋ ke mansakundaa la fannaa la. Ŋa meŋ ke comedy to a semboo warata. Bari n si meŋ ke mansakundaa la fannaa la, wo fanaŋ semboo be wara la le. So, ŋa wo hamoo soto le, ŋa wo kanoo soto le, puru ka wo ke bankoo ye. So, I think, muru koma te jee. N dunta le, n dunta doroŋ. Yes. All right. So, fulanjaŋo ko, a ko ite maŋ a commencé faŋ foloo, but transparency keta i la problemoo ti. A ko i maŋ political partyolu too fo noo i niŋ minnu faŋo kacaata. Yes. I be a jaabi la muŋ ne? Comme kuu wo kuu waati le be a la, niŋ nte niŋ mennu ye meeting o ke, n niŋ mennu ye meeting o ke, m be sii la le kotenke, I promise you that m be i bee too fo la le. But kuu wo kuu waati le fanaŋ be a la. Ntolu be grassroot level le, m be wuli kaŋ ne foloo, ŋa n na technical team o set up, m be n na kuwolu ke. Wo le ye a tinna comme m be, ɲininkaaroo doolu be jee, m be kafu la ɲoo ma, i si a je puru a ye sooneeyaa, because doolu be n hakkiloo kono naŋ ne bii. I ka understand le. Comme, i ye a loŋ, m bitankoo, m maŋ party, comme m maŋ party too le fo. Bari m maŋ party loo foloo. Comme, jamaa be jee, like, maybe kacaa le maŋ tara n teema. Bari niŋ kacaa be n teema, ntolu already, n na technical team o set up ta le. N na manifesto pareeta le, moo doolu be jee ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ faŋ ŋa a kii i ye ne puru i ye a jiibee. Ŋa wolu bee ke le. So, ŋa n na formoolu taa le from IEC. So, m be regional comme registration o fanaŋ, m be wo fanaŋ ke kaŋ ne. So, ŋa a miira party loo maŋ tambi wo la. Comme ka a fo doroŋ ko party, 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 hani de, ntolu be dookuwo ke kaŋ ne. So, comme maybe luŋo le maŋ tara jee baake rek, but m be a kaŋ ne. Nduŋ kuu kiliŋ fanaŋ be jee, meŋ ye n jaakali, moolu ka wo fo. Comme ka sii doroŋ ka a fo ko haa, ɲiŋ patindiŋ patindiŋolu ka wuli, janniŋ ali be wuli la, ali kafu party doolu ma. Patindiŋolu, fo Ala ko mansa be wolu le kono faŋ baŋ, m maŋ a loŋ. Fo Ala ko moolu be, a to duŋ party baa le be jee meŋ ye a loŋ ko wolu be mansayaa la. Ɲiŋ bankoo be kenseyaariŋ ne, moo le be a ɲini la, 'cause janniŋ election o, moo le be a ɲini la, i ye mansayaa. So, meŋ be jee doroŋ, wo le mu n kana moo underrate, n kana jutu moo la. Meŋ be jee doroŋ, wo le mu, i ye moo jiibee meŋ ye a loŋ ko a ye bankoo kanu sincerely, a lafita bankoo la, a lafita bankoo la ɲaato taa la, nte ŋa a miira wo le kummaayaata. Bari comme ka a fo ko a maarii patindiŋolu to, all thing, I think that's not very important. Because ɲiŋ bankoo m bee ye a je le a ka taa ɲaameŋ. Nduŋ hamoo le a tinna m bee wulita pour ka a ɲini, pour ka dookuwo ke. So I think moo maŋ ɲaŋ na wuli la doroŋ ka moo underrate. This is a country. I think a be diyaamu kaŋ fannaa meŋ na is, party wo ɲiŋ still now a maŋ register. A be register la. A meeta too fo la, a maŋ register la. So moolu be a kono few months le tuta pour carte faŋo ye ke. But anduŋ nomination o la ɲanta ka taa wo la aniŋ feŋolu. But still now party maŋ register. Probably a be diyaamu kaŋ wo fannaa. Wo be ke la le, inshallah, because. But a ko ite faŋo ye a loŋ ne ko ite gaɲee la. Ate fanaŋ ye a loŋ ne ko ite gaɲee la. No, no, no. So, no, no, no. Naata wo bee kono already, muŋ na ite join na party doo la? No, no, no. Pour ali boss drive o bondi. Aniŋ wo maŋ tara nte kono. Aniŋ i ɲanta nte ɲininkaa la, wo maŋ tara nte kono. He can answer that question for me. Meŋ be jee, ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Buuba, nte le ŋa i laahidi wo la. Nte ŋa register ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Niŋ nte maŋ gaɲee, I will be the decider in this country. Trust me. Taa jaŋ naa jaŋ nte jee faŋ. Yes. Kitaabu, you have big parties like No, big party. NPP, UDP, APRC, GDC. No, no, no. Saabandiroo te jee. A maŋ ke saabandiri ti de. Saabandiri te jee. Niŋ ntolu wulita jaŋ di, comme ŋa kuwolu meŋ soto pour ka a ke, ntolu le be ke la decider ti ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Taa jaŋ naa jaŋ nte woto faŋ. Yes, nte le ŋa i laahidi wo la. Nduŋ i be ɲiŋ fo la ko, i be sii la kotenke le. Kiri Faatu, i be wo fo la, nduŋ Kitaabu ye meŋ fo wo le keta de. Inshallah, wo be ke la. I ye a miira Guinée Bissau-nkoolu le maŋ i laahidi wo la baŋ? No, no, no. Guinée Bissau, di Guinée Bissau, nte kanunteelu le be jee. Nte ne ye duwaawo ke le. Right. Ye duwaawo ke le. So, ɲiŋ dookuwo fo tooɲaa tooɲaa, niŋ i ye 1 million dii i la, i ka a dundi IEC, i be a dundi la jee le. Bankoo la kuwo kaŋ, m be a dundi la jee le. All right. Yeah. Question labaŋo is about, a ko APRC, hani a tara ali be coalition, i be duŋ na coalition o kono. Yeah. Fo i be soŋ na le ka duŋ any coalition kono miŋ ye a loŋ ko APRC is involved. A ko because, a la diyaamu ka wo le siyandi kaŋ. A ko because APRC involved so many human rights violation in this country, anduŋ i ka force le use moolu kaŋ. Ko a ye a fo ɲaameŋ. Yeah. A ko fo ite be soŋ na le pour ka duŋ any coalition miŋ ye a loŋ ko APRC be involve la a kono. Okay, like, first of all, m be meŋ ke la, wo le mu comme ntolu maŋ party la kuu taa foloo. Ntolu, we are working with our agenda. With our, batu, with our policy. No, m be naa le, m be naa le. I ye ɲininkaa le, so batu, let me just land. Okay. With our policies, m be dookuwo ke kaŋ wo le la. Ŋa any party je meŋ ye a loŋ ko it's similar, comme n na kuwolu kilinta le. N na kuwolu mu kuu kiliŋo le ti. We'll work with you. Including APRC. Nte maŋ a loŋ, m maŋ party, no, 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 Kitaabu kuu te wo to. Kitaabu, i maŋ a jaabi. Yeah, because, no, no, ŋa a jaabi le. Because bii tenteŋ, no, no, bii tenteŋ. Ntolu comme partiilu, ntolu suulata partii la ɲaama, partiilu suulata n na wo le ɲaama. No, ɲiŋ moo ɲininkaa, a ko, fo any coalition miŋ ye a loŋ ko APRC be tara jee, niŋ i ye i la human right violation juubee, i ye miŋ ke bankoo kaŋ jaŋ. Fo i be soŋ na le ka duŋ wo coalition o kono. Anyway, a ko n ɲe ko niŋ i be a fo la APRC niŋ a be jee, n te a ke la, o niŋ APRC be jee, m be duŋ na le. Simple. No, but muŋ na a tinna n ɲanta ko, muŋ na a tinna n ɲanta a jaabi la wo ɲaama? Muŋ na i te a jaabi la wo ɲaama? No, muŋ na, exactly. Muŋ na n te a jaabi la, nte ko, nte la jaabiroo is simple and straightforward. No, bari i maŋ a jaabi kaŋ de, ntolu niŋ, comme niŋ partiilu diyaamuta le. I ka understand le. But meŋ be jee. No, i ye wo fo le already. La ku, ye ku. Ko i be duŋ na any coalition to miŋ ye a loŋ ko APRC be tara jee. Anyway, ntolu comme fo a luŋo ye sii ŋa a juubee. Yes. Kitaabu, i ye a miira ali niŋ NPP niŋ APRC le maŋ tara coalition kuwo la. Moo le miŋ fo a ka munta i be a, huh? Okay. From you, ŋa a moyi ite la. No, no, not from me. I'm just asking, m be ɲininkaa kaŋ. Ŋa a moyi ite la. M be ɲininkaa kaŋ. Ntolu la party kay, ala, m be a kaŋ de, alhamdulillah. So, atolu daal, any party miŋ ye a loŋ ko a niŋ ali la taamari siloolu taata ɲoo la, ali niŋ i si coalition. No, bari ntolu la, so, including APRC, n na campaign-olu to, n na diyaamoolu to, n na agenda-olu to, niŋ n na kuu jamaa to, moolu be a je la le ko ɲiŋ party meŋ be taa noo, ɲiŋ party meŋ te taa noo. Wo be seneyaa la le. Yes, because already, even hani i ye n na programme-olu juubee, mostly, i ye n na live video-olu juubee, n na meeting-olu dulaalu to, niŋ moo wo moo mu hakkilimaa ti, i be a loŋ na ɲiŋ party meŋ si taa noo, ɲiŋ party meŋ te taa noo. Yes, no, moolu te wo loŋ na la, ite le si a seneyandi noo moolu la. Moolu be juubee kaŋ. Ke, baama, n na kuma kiliŋ fo i ye. No, no, nte ka juubee le, bari ŋa a fo i ye, baalu ye dahaatoo le wuloo to, le maŋ tara keeriŋ saayiŋ. No, no, nte ka juubee le, bari m maŋ a loŋ. Miŋ ye call ke, niŋ i ye a je a be ɲininkaa la, a maŋ a loŋ. So, a seneyandi. N ŋa wo le seneyandi. N ko ntolu be n na dookuwo ke kaŋ ne, m maŋ party decide foloo, niŋ meŋ be coalition-o ke la, wo niŋ meŋ be dookuwo ke la, ntolu maŋ wo decide foloo. Ntolu lafita meŋ na faŋo, lafita ka dookuwo ke la a ɲaama, pour muŋ kamma, ŋa ɲiŋ bankoo taa, a maŋ ke coalition ti faŋ. Haa. Thank you very much. Wo lem Kitaabu Fati ti, ŋa a tentu ka a jayi baake, ka naa Kerr Fatou Jang, of course, M be daŋ na le jaŋ ne, because waatoo banta le fereŋ, Africell, ŋa i tentu ka i jayi baake ka ɲiŋ programoo faasaa ka a sembentuyandi, aniŋ fanaŋ ka i buloo duŋ ɲiŋ programoo koto. Of course, number 7 aniŋ number 2, wo lem, niŋ i ye wo soto doroŋ, i si, of course, very cheap megabyte soto noo Gambia bankoo kaŋ jaŋ ne. Bari fanaŋ, a ka munta le ko i si creditoo saŋ noo, saŋ-ɲaa la miŋ ye a loŋ ko a sooneyaata baake le, a buka taa baake faŋ. Niŋ ali naata Gambia bankoo kaŋ doroŋ, ali lafita line-olu use la, ali a kata ali Africell line-olu use. N na technician-olu, ŋa i tentu ka i jayi baake, ka bo, of course, i la ɲaatonkoo la Charles Elvis Ngom, ŋa a tentu ka a jayi baake, Omar Ndaw, taa be technician-olu kono le, Fatou Silla, of course, Rocky B, Buba Abubakar, ate mu wolu ti, bari a faŋo toolaa Rocky B la, ŋa a tentu ka a jayi baake, a taa be n na technician-olu kono le. Well, and of course, Mustapha Kinte, m be duwaa la ate ye, Ala maa toŋ, Ala ye jaata kendeyaa dii a la, bari ate maŋ kendeyaa bii. Aniŋ Mustapha doo, n na Mustapha-lu siyaata le nak, n ɲanta doolu delete la le, anyway, kira, n na jambewo Mustapha, Mustapha, yes. Mustapha doolu delete la le. So, ŋa i bee tentu ka i jayi baake, aniŋ moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be Gambia banta la, bari moo jamaa le be nuŋ juubeeroo la. Of course, Gambia banta la. Ali niŋ ali baadiŋmaa le mu nuŋ, nte Buba Gajigo, ali abaraka. M benta ɲiŋ na le ko, sanji 3 kono ɲanta constitutional review ɲanta daki la, ɲanta constitution change la, sanji 3 kono, wo tumoo ŋa naa taa noo election. Let us not belabor too much time on those letters because I know they have relevance. UDP is just calling on President Adama Barrow to respect the agreement that saw him to power and also to fulfill the promise that he had made to the Gambian people. If you want to meet the target, we lost 22 years. We have to work 22 times more than when we are working to get to where we are. It is false to say that this country cannot develop a budget that will sufficiently cater for the health needs of our people. Me and you, you know that Barrow cannot move this country forward. Your days of you have insufficient funds in your account are finally over. The Kolele Credit just reached an unbeatable level, raising the bar way beyond reach. With your new Kolele Credit, you can continue your conversations with your loved ones with zero credit. With your new Kolele Credit, you can borrow credit to activate or purchase data, make calls, SMS Express, and the PhoneRing service. Call or SMS 152 to get your Kolele Credit and activate the service of your choice. Where Africell goes, nobody dares to follow. Dares to follow. Are you thinking of owning your dream homes? EJ Investment is here for you. Secure our quality bungalows with two, three or four bedrooms, or our story buildings, three or four to five bedrooms at very affordable prices with flexible payment plans at our Sanyang Seaview Estate, where you can enjoy the cool breeze with modern infrastructure such as tar roads, covered drainage system, modern electrification with street lights, gated entrance with security posts, and social amenities such as gas station, shopping mall, medical clinic, park, schools, children daycare, and a lot more. Our dedicated team of professionals will keep the estate clean at all times, provide security and patrol team within the estate premises, install latest technologies such as CCTV, Wi-Fi, home network installation, solar panel, and power backup system. Also, check out for our additional home facilities and interior design service such as premium tiling, wall plaster, home landscape, fingerprint home lock, and a lot more. Visit our office at Senegambia Kololi Highway and get a free site visit tour, or contact us on 4464 838. WhatsApp us on 3259220. Or you can visit our Facebook page or Instagram on EJ Investments. EJ Investments, we are first in properties. Islamic microfinance is becoming an increasingly popular mechanism for poverty alleviation, especially for developing countries around the world. This microfinance service adheres to the principles of Islam as a form of social responsibility. Yona Islamic Microfinance is the Islamic microfinance of choice in the Gambia, trustworthy and reliable. At Yona Islamic Microfinance, we provide savings products, current accounts, financing products in conformity with Islam. In addition, Yona Islamic Microfinance also offers local and international remittances, takaful fund, management of zakat, management of awqaf, trading and investment, and building of strategic partnerships to bring financial services to the doorstep of the poor with donor projects, madrasas, youth organizations, women groups, and farmer organizations. Make a choice with Yonna Islamic Microfinance today. For more information on Yonna Islamic Microfinance, call 377-2151 or 9832151, or visit Yonna head office at Tipper Garage, Bakoteh, or visit any Yonna branch located countrywide near you. A keta di? N be jaŋ, a be ɲaadi? Ali be a kaŋ? N be a kaŋ, kontaŋ. Yoo, ŋa transfer le soto. I ye transfer le soto. Haa, code ɲiŋ jee. Ok. N si i la ID soto noo? Haa, n si a soto noo. Sorry. A keta di? N be jaŋ doroŋ. Ali be a kaŋ? N be a kaŋ. Bari ali la service o tariyaata. Because ŋa moo kii jaŋ ne nuŋ kunuŋ, bari a tariyaata. Jaŋ ne mu Yonna Forex Bureau. Gambia tonkoŋ naanoo m be ali ye a bee le. Haa, biriŋ Koyina fo Kartong. Bari i si kodoo kii noo Kartong niŋ fo boloŋ dulaa bee to? 56 branches moo le soto Gambia jaŋ. Haa? Haa. Gambia kono aniŋ Gambia ye bantala bankoo le. N ka kodoo kii a bee le to. Kodoo siifaa wo siifaa, fo falindiroo, fo ɲaadii, i lafita meŋ meŋ na, kodi topatoo niŋ kodi marawo. Jaŋ ne mu number one ti, ɲontaŋ. Anduŋ fanaŋ n naata another enterprise soto le. Wo le mu ɲiŋ ti ko, domoroolu fanaŋ, ko wolu fanaŋ be fiiri la le, daa diimaa aniŋ domoroolu dinnu fanaŋ beteyaata. Haa. Gambia daa wo daa, i ye a loŋ ŋa kumfaa kendoolu soto le jee. Haa, wo moo diyaata, haa. A felenta, ɲiŋ wo ka, niŋ n lafita ɲeeleŋ kendoo le, i bi naa jee. I ye a loŋ i buka ɲina kuwolu la, abaraka baake. I ye a loŋ ntelu cosaanoo loŋ. Abaraka. N benta ɲiŋ na le ko, sanji 3 kono, ɲanta constitutional review, ɲanta ke la, ɲanta constitution change la, sanji 3 kono.